Ko hoku hingoa ko Pau Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali kimoutolu kotoa pē ʻi he pongipongi ni kuo mou lava ke meʻa mai ki he polokalama ko eni. Pea ko kimoutolu te mou toki maʻu e faingamālie ke mou mātaʻi ʻa ʻetau polokalama ʻi he uike ni. ʻOku ou laveʻi pē ko e pongipongi Tokonaki eni ʻi Salt Lake ni, ʻi Utah ni. Pea koeʻuhi ko e ngaahi femoʻuekina ko ia ʻo e uike ni, naʻe ʻikai ke lava ke fakahoko ʻetau polokalama he ʻaho angamaheni. Ka ʻoku toki fakahoko atu ia ʻi he efiafi ni. Naʻa ku pehē ʻe au te u litaea pea ʻataʻatā e taimi. Tā ko ē ʻoku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi meʻa ʻoku ne hanga fakafihiaʻi ʻa e taimi motuʻa fai polokalama ko eni. Ka neongo ia, ʻoku hounga e faingamālie ʻoku maʻu ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou kole pē, ʻamanaki pē ʻoku tau kole fakataha e Laumālie he pongipongi ni ke ne fai tāpuekina kitautolu hono kotoa, koeʻuhi ko ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni. ʻI he laukonga ko ia ʻi he uike ni, ʻoku tau vaheʻi mai kiate kitautolu ʻa e vahe 20, 21 pea mo e 22. Foʻi vahe ia ʻe tolu ki he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui kimuʻa ke tau lave ki he ngaahi vahe ʻe tolu ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou loto pē ke u toʻo mai pē ha kiʻi fakamatala fakahisitōlia ke ʻomai ʻaki pē ʻetau fakakaukau ki he tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Kapau naʻa tau manatuʻi heʻetau ngaahi lēsoni ko ē kimuʻa atu, naʻa tau talanoa foki he vahe 18 mo e vahe hono 19. ʻI he vahe 18 foki ia, ko e fakahā ia naʻe ʻoange kia Siosefa Sāmita ʻo fekauʻaki mo ʻŌliva Kautele. He naʻe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo fekauʻi ʻa ʻŌliva Kautele ke ne hanga tokua ʻo faʻu ha ngaahi fakamatala fakasiasi, hangē ha meʻa ko ia ʻoku tui ki ai ʻa e siasi ni. Neongo ʻoku teʻeki ke fokotuʻu ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻi māmani. Pea talaange leva ʻe Siosefa Sāmita kia ʻŌliva Kautele, koeʻuhi ko hoʻo poto ʻi he ngaahi meʻa fakaʻatamai, ʻe fiemaʻu ke ke hanga ʻo faʻufaʻu pea fokotuʻutuʻu, pea naʻa ʻiloa tokua e hisitōlia hotau siasi ko e ngaahi fakamatala ʻo e siasi, pe ko e Articles of the Church. Pea kamata ko ē ngāue ko ē ʻa ʻŌliva Kautele, hangē pē ʻoku ʻikai ke fuʻu loko mahino lelei kia ʻŌliva Kautele ko e fē ia nai e ngaahi fakamatala, ko e fē ia e feituʻu maʻuʻanga tokoni ʻoku totonu ke ne ngāueʻaki ki he fatongia ko ia mo e ngafa naʻe ʻoange ki ai. Ko ia naʻa ne kole ange ʻa Siosefa Sāmita ke kole muʻa ki he ʻOtua ke ʻomai ha fakahā. Ko e ʻuhinga ia naʻe maʻu ai e vahe 18. Pea hanga leva e ʻEiki ʻo talaange ki ai, neongo pē ʻoku teʻeki ke fokotuʻu hoku siasi, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ke toʻo mei ai ha ngaahi fakamatala ke fakaʻaongaʻi, ka naʻa ke hoko koe ko e sikalaipe kia Siosefa Sāmita ki hono liliu ko ia ʻo e Tohi ʻa Molomona. Talaange leva ʻe he ʻEiki kia ʻŌliva Kautele, hanga ngāueʻaki ʻa e ngaahi fakamatala ko ē naʻe fakamoʻoni ʻe he Laumālie kiate koe ʻoku moʻoni ʻi he Tohi ʻa Molomona, ki he taimi ko ē naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fokotuʻu ai hono siasi ʻi he fonua ko eni. ʻOmai e ngaahi fakamatala ko ia, ʻomai mei ai e Pule Tapu, hā e tohi ʻa Molonai, ʻomai e Pule Tapu, mei au ke ʻosi ʻopi ʻilo nai, ʻa e akonaki nai kau taulaʻeiki, fai papitaiso ʻoku ʻi ai, toʻo mai e ngaahi meʻa ko ia ʻo fakaʻaongaʻi. Pea fakahoko leva ia ʻe ʻŌliva Kautele ʻa e ngāue ko ia. Pea taimi ko ē naʻe ʻosi ai ko ē ʻene fakamāʻopoʻopo e ngaahi meʻa ko eni, naʻe ʻoange leva ia ki he palōfita ko Siosefa Sāmita. Naʻe hanga leva ʻe he palōfita ʻi he ngaahi fakahā kehe naʻe fai kiate ia ʻo tānaki ki he ngaahi meʻa ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe ʻŌliva Kautele. ʻA ia ʻo hoko leva ia ko e vahe 20 ko ia ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, mo e vahe 22. Ko e vahe 21 ia, naʻe maʻu ia pe foaki mai hili ko ia, pe ko e lolotonga ko ia hono fokotuʻu ʻo e siasi ʻi he ʻapi ko ia ʻo Pita Uetemā ko e Lahi. ʻA ia te tau sio leva ki he vahe 20 mo e vahe 22, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ni ai. Ko e ngaahi ngāue ia naʻe fai ʻe ʻŌliva Kautele, tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ngāueʻaki e Tohi ʻa Molomona. Pea mo e ngaahi fakahā naʻe fai kia Siosefa Sāmita ʻo ne fakamāʻopoʻopo, tānaki fakataha ki he ngāue naʻe fai ʻe ʻŌliva Kautele. Pea ʻoku hoko leva ʻa e vahe 20, hangē ia ha tohi fakahinohino ki he siasi ʻi hono kamataʻanga ko ia ʻo e siasi, ki he kau taki, ki he ngaahi founga ko ē ke nau hanga fakahoko ʻaki ʻenau fatongia fakatakimuʻa. Kimuʻa ko ē ke toki hanga ʻe he ʻEiki ʻo fokotuʻu ko ia hono siasi, naʻe fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ke ʻomai ha ngaahi fakavaʻe. Tau pehē kapau te tau fakatātā e siasi ki ha tēpile. Kimuʻa ko ē ke ʻomai e foʻi tēpile, ʻo hili hifo ko ia ko ē ʻi he ngaahi foʻi vaʻe, fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ke fokotuʻu e ngaahi foʻi vaʻe ko eni ke maau. Pea toki ʻomai leva e tēpile ʻo hili, vaʻe siasi, ʻo hili hifo ʻi ʻolunga ai. Ko e taha ʻo e ngaahi foʻi vaʻe ko eni fai ki ai ʻetau tautea ko e fakavaʻe ko ia ʻa e mata meʻa hā mai ko ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ʻi he taʻu 1820. Ko e kamataʻanga ia. Ko hono hoko, ko hono liliu ko ia ʻa e Tohi ʻa Molomona. ʻA ia naʻe kamata ia ʻi he ʻaho 7 ʻo ʻEpeleli, taʻu 1823. Mahalo kimuʻa ʻa e liliu, ko e meʻa naʻe hoko ko ia ʻosi e mata meʻa hā mai ko ia ʻa Siosefa Sāmita, taʻu 1820, ʻi he taʻu 1823, naʻe hā mai e ʻāngelo ko ia ko Molonai kiate ia ʻo teuteuʻi ia. ʻI he taʻu 1823, 24, 25, 26, 27. Pea toki fakangofuaʻi leva ke ne hanga ʻo toʻo mai ʻa e lauʻi peleti koula ʻo fakahoko e ngāue ko ia ʻo e liliu tohi. Lolotonga ko ia naʻe fai ko ē liliu ko ia e tohi, naʻe hā mai ʻa Sione Papitaiso kia kinaua ʻo fakafoki mai ʻa e ngaahi kī ko ia ʻo e Puletapu Faka-ʻĒlone, ʻa ia ko e tauhi mai ʻo e kau ʻāngelo mo e ongoongolelei ʻo e teuteuʻanga. Haʻu ia ʻa Sione Papitaiso ʻo ʻomai ia, ʻaho 15 Mē ko ia taʻu 1829. ʻIkai ke mamaʻo mei ai kuo hā mai leva ʻa Pita pea mo Sione. Fakafuofua hisitōlia e vahaʻa ko ia Mē mo Sune. ʻO ʻomai kia kinaua ʻa e ngaahi kī ko ia ʻo e Puletapu Faka-Melekiseteki, pe ko e lakanga ko ia ʻo Melekiseteki, ʻo ʻomai kia kinaua. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ia naʻe fai ko ia ʻe he ʻEiki kimuʻa pea toki fakafoki mai ko ia ʻa hono siasi. Te u ʻoatu pē ha kiʻi mape heni ke tau sio ki ai, ki he ngaahi meʻa fakahisitōlia ko ia naʻe hoko. Kapau te tau sio ʻi he mape ko eni, ʻi he ʻaho 30 ko ia ʻo Maʻasi ʻo e taʻu 1830. Ko e ʻaho ia ko ē naʻe lava ke ʻosi ai ʻa hono paaki mo hono pulusi ko ia Tohi ʻa Molomona. Pea ʻalu ʻetau manatu ki he vahe hono 19 ʻa e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Ko e hanga ia ʻe he ʻEiki ʻo talaange kia Māteni Hālisi ke ne hanga ʻo ʻomai ʻo ngāueʻaki hono faama ke ʻomai ʻaki ha nō, ha sēniti, ke lava ke pulusi ai pea paaki ʻa e Tohi ko ia ʻa Molomona. Manatuʻi foki e vahe 19 kapau ʻe ʻalu ʻetau fakakaukau ki ai. Taimi ko ē naʻe ʻosi ai hono liliu ko ia ʻa e Tohi ʻa Molomona. Manatuʻi naʻe liliu pē he ongo tama ko eni foʻi māhina ʻe tolu. Maʻasi, ʻEpeleli, ʻEpeleli, naʻe kamata ʻEpeleli ʻaho 7. ʻEpeleli, Mē, Sune ʻaho 30, ʻosi tohi ia hono liliu. Pea hanga leva ʻe Siosefa Sāmita ʻo fakasiosio holo ha tama ke ne hanga ʻo paaki. Ha fale paaki, ke paaki ai. ʻI ai leva e tama ʻi Palamaila naʻe ui ko E.P. Grant ʻene hingoa e tama ko eni. Taimi naʻa na ʻalu atu ai ki he tama ko eni, hangehangē ʻoku kiʻi pāngataʻa e siana ko eni ke ne fakahoko e ngāue. Ko e ʻuhinga foki kuo kamata ke fakatangaʻi ʻa e palōfita ia. Kamata ke tuʻutau e kakai ʻo e fonua ia koeʻuhi ko e ngāue ko eni. Pea hangē naʻe ilifia ʻa E.P. Grant ke ne fakahoko ʻa e paaki ko eni e Tohi ʻa Molomona. Ko ia naʻe toe ʻalu leva e ongo tama ia ki ha feituʻu kiʻi kolo ʻe taha ko Rochester ʻi New York pē, ʻo maʻu e tama ia te ne loto lelei ke ne hanga ʻe ia ʻo fai e ngāue. Kae sio ʻa Siosefa Sāmita ki he foʻi vahaʻa ko ē e fononga, meimei mai leva 25 ki he 28, ʻa e ʻalu ko ia mei Palamaila ki Rochester ko ia ke fakahoko ai ʻa e paaki. Naʻa na toe foki mai leva ki Palamaila kia E.P. Grant, ʻo na talaange ki ai, ʻoku ma maʻu maua e tama ʻe taha, ka ʻoku ma loto pē ke ke hanga ʻo fakahoko ʻa e paaki ko eni. Pea naʻe talaange leva ʻe E.P. Grant, kimuʻa ke u fai e ngāue ko eni, ʻe fiemaʻu ke hanga muʻa ʻo totongi au kimuʻa. Mai ʻeku silini ʻaku kimuʻa, pea toki fakahoko ʻa e ngāue ko eni. ʻA ia ko e feʻunga ko ia e mahuʻinga naʻe ʻoange ʻe E.P. Grant ki he ongo tangata ko eni, ki he ngāue te ne fai, ʻa ia ko hono paaki ha Tohi Molomona ʻe 5000. Feʻunga ia mo e tola ʻe 3000. Ko e foʻi mahuʻinga ia naʻa ne fiemaʻu up front, fiemaʻu ia kimuʻa, pea ne toki fai ʻa e ngāue ko eni. Ko Siosefa Sāmita ʻi he taimi ko ia, hala fakalelei ia mo ha sēniti. Ko e ongo mātuʻa ʻo Siosefa Sāmita, masiva mo naua. Ngaahi kaungāmeʻa ko ē ʻo Siosefa Sāmita, ʻikai pē ke ʻi ai hanau silini ʻanautolu. Ko e tokotaha mātea pē naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e foʻi ʻeka ʻe 420. Ko e ʻeka ko ia, naʻe kau ia he kelekele lelei taha ko ia ʻi Palamaila ʻi he taimi ko eni. Ko ia naʻe fai leva ʻa e sio kia Māteni Hālisi. Taimi ia ko eni he nofo mali ko ia ʻa Māteni Hālisi, naʻe mali mo e fefine ko Lusi Hālisi. Naʻe ʻikai foki ke tui ʻa Lusi ia ki he meʻa ko eni ʻa Siosefa Sāmita naʻe fai. Ka naʻe mamata foki ʻa Māteni Hālisi ia ʻi he vahe ko ia hono 18, naʻe kau ia he ʻuluaki toko tolu ko ia naʻa nau hoko ko e kau fakamoʻoni makehe ki he Tohi ʻa Molomona. ʻA ia ko Māteni Hālisi, ko Tēvita Uitemā, pea mo ʻŌliva Kautele. Naʻe ʻikai ke ngata heʻenau mamata ki he ngaohi lauʻi peleti koula, ka naʻa nau mamata ki ha ngaahi meʻa kehe, ki he Liahona, ki he heletā ko ia ʻa Lēpani, mo e ngaahi lēkooti kehe naʻe hanga ʻe he ʻāngelo ʻo fakaʻaliʻali ange kiate kinautolu. Pea nau fanongo ki he leʻo ʻoku ongo mei he langi ke fakamoʻoniʻi kiate kinautolu ʻa e moʻoni ʻo e ngāue naʻe fai ʻe he tangata ko eni ko Siosefa Sāmita. Pea naʻe maʻunimā ʻa e fakamoʻoni ia ko ia ʻi he loto ko ia ʻo Māteni Hālisi, neongo naʻe ʻikai ke tui ki ai ʻa hono mali. Ko eni hanga leva ʻe he ʻEiki he vahe 19. Sio foki e tangata ko eni, mahalo hangē pē ko koe mo au, kapau ʻe ʻekeʻi ha meʻa pehē kia koe pea mo au. Sio ki he anga ko ia nofo ʻa e fāmili. Sio ki he mali, sio ki he fānau, sio ki he fanga mokopuna. Fēfē nai kapau he ʻikai ke fakataua? He ko e fakakaukau ke ʻomai e tola ʻe 3000 ʻo totongi ʻaki e ngāue ʻoku fai, fakatau e Tohi ʻa Molomona, pea toki tāpuniʻi ʻaki ʻa e silini ko ia ʻa Māteni Hālisi. Naʻe sio pehē e tangata ko eni. Pea talaange ʻe Māteni Hālisi kia Siosefa Sāmita, kole ange muʻa ki he ʻEiki ke ʻomai ha fakahinohino. ʻO ʻomai ai ʻa e vahe 19. ʻI he vahe 19, ʻoku ʻasi ai ha talanoa ʻa e ʻEiki. Ko ha fakamoʻoni naʻe tō mei hono fofonga ki he meʻa ko ia naʻe hoko ki ai ʻi he fonua motuʻa, ʻi he taimi naʻa ne ʻi heni ai ʻi he kakano. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatauhoa ʻa e feilaulau huhuʻi naʻa ne fai ki he kiʻi meʻa ko ia naʻe ʻekeʻi meia Māteni Hālisi, ke ne hanga muʻa ʻo ngāueʻaki hono kelekele ke hoko ia ko e maluʻi ki ha nō mei he pangikē. He taimi te tau ako ai e vahe 19 ʻo hangē ko ia naʻa mou fakahoko ʻi he uike kuo ʻosi, ʻoku ʻasi ai hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Luke ʻi he Fuakava Foʻou. ʻO fekauʻaki mo ʻene ʻalu ko ia, pe ko ʻene hāʻele atu ko ia ki he ngoue Ketisemani. Pea ne ongoʻi ai ʻa e mafatukituki ʻo e misiona mo e ʻuhinga naʻe ʻi heni ai. Naʻa ne tautaʻatoto ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe pehē ʻe he kau Kalisitiane tokua ʻi muʻa naʻe toki tānaki pē ʻa e fakamatala ia ko ia ki mui. Ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo talaange kia Māteni Hālisi he vahe 19, ko au eni naʻa ku tautaʻatoto ʻi he ngoue ko Ketisemani, koeʻuhi ke u hanga ʻo ʻomai ʻa e tokotaha kotoa pē ke haʻu kiate au, ʻo kapau te nau fakatomala. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo talaange kia Māteni Hālisi, hanga ange ʻo fakatauhoa ia ʻa e ngaahi mamahi faufaua naʻa ku fou mai ai, pea u kātekina koeʻuhi ko ʻeku ʻofa, pe ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai ki heʻene fānau, ki he meʻa ʻoku ʻekeʻi meia koe ʻi he ʻaho ni. Ke tuku mai ʻa hoʻo koloa. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha koloa ia ʻa Māteni Hālisi. Ko e meʻa kātoa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku hoko koe pea mo au ko e tangata tauhi ki ai. Ko e meʻa naʻe hoko he vahe 19, pea molū ai ʻa e loto Māteni pea fakapapauʻi heʻene fakakaukau te ne fakahoko ʻa e ngāue ko eni. ʻOku ʻiloa ʻa Māteni Hālisi he siasi ko eni, tokua naʻa ne fakamoleki ʻa e peesi ʻe 116. Ka ne taʻeʻoua ʻa Māteni Hālisi, naʻe ʻikai ke lava ke paaki ʻa e Tohi ʻa Molomona. Pea ʻoku tuʻu ʻa e hingoa ʻo Māteni Hālisi ʻi he siasi ko eni, ko e kau makatuliki ia, ko e kau paionia naʻa nau hanga ʻo feilaulauʻi ʻenau moʻui mo e koloa ʻoku nau maʻu ke langa hake ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻomai ai e fehuʻi he uike kuo ʻosi he vahe 19. Fēfē leva koe pea mo au? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻekeʻi ʻe he ʻOtua ia meia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? ʻOku ou tui au he ʻikai ke ne toe ʻekeʻi ʻe ia ha meʻa hangē naʻe ʻeke meia Māteni Hālisi. Pe te tau toe foki ʻo fai ha feilaulau tutu ʻo hangē ko ē naʻe fakahoko ʻi he kuonga kimuʻa ʻo aʻu mai ki he kuonga ʻo Kalaisi. Ko e feilaulau ʻoku ne ʻeke meia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni, naʻa ne hanga ʻo akoʻi ki he kau Nīfai he tohi 3 Nīfai. Ko e feilaulau ʻo ha loto mafesifesi, ʻo ha loto fakatomala. Ko e lēsoni naʻa tau ako mei he uike kuo ʻosi. Pea haʻu mai ko ē ki he uike ni ki he talanoa ko eni ki he paaki ko ē Tohi Molomona. ʻOsi ko ē hono pulusi e Tohi ʻa Molomona ia, ʻikai ke fakatau ai he kakai. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe hanga ʻe Māteni Hālisi ʻo fakatau ʻa e foʻi ʻeka ʻe 150 mei heʻene ʻeka ko ia ʻe 420. Tola ʻe 20 ki he foʻi ʻeka. Ke maʻu ʻaki ʻa e silini ko ia ke tāpuniʻi ʻaki hono moʻua, ʻa ia ko hono moʻua ki he pangikē, ki he tola ʻe 3000. Tau vakai leva ki he mape ko ia naʻa ku ʻoatu pe ko e kiʻi saati ko ia. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻosi ai ko ē hono liliu e Tohi ʻa Molomona, naʻe feʻunga e feinga ko eni ke paaki ko ē Tohi ʻa Molomona māhina ia ʻe fitu. Ko e ngāue naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita mo e kau māhina pē ʻe tolu. Ko hono feingaʻi ko ē ke paaki ko ē tohi naʻe māhina ʻe fitu. Pea naʻe pehē ni leva hono paaki. ʻOsi ko ē hono liliu ko ia ʻa e Tohi ʻa Molomona, toe fekau leva ʻe Siosefa Sāmita kia ʻŌliva Kautele, kapau ʻoku ʻi ai ha mīsini paaki ia ke ʻave pē ki King Kou ʻo pehē ʻo paakiʻi ai pea laku mai ʻū peesi. Toe fekau ki ai, toe hiki fakamāʻopoʻopo ʻa e tatau ʻe taha, ke ua ʻa e ongo tatau. Ko e hā e ʻuhinga? Naʻe ako ʻa Siosefa Sāmita mei he meʻa naʻe hoko ko ia ʻi he peesi ʻe 116 ko ia naʻe mole. Mole ʻa e ʻorisinale ia, ʻikai ke maʻu ha tatau ia ʻiate ia. Ko ē naʻe toe fai leva ʻe Kautele ʻa e ngāue ko eni. Pea toʻo leva, puke leva ʻe he palōfita ʻa e ʻorisinale, ʻa e original. ʻA e meʻa ko eni naʻe ʻalu ʻo hiki ko ia ʻe ʻŌliva Kautele. kae ʻave leva ʻa e meʻa ko ē naʻe hiki tatau kia E.B. Grandin ke fai ʻaki e ngāue. Pea naʻe pehē ni hono ʻave. Naʻe ʻikai ʻave kātoa ia ki ai. Naʻe ʻatu fakakongokonga pē. ʻOsi hono paaki e konga ko ē, fakafoki mai ia, toʻo atu e konga hoko, fai ʻaki e ngāue. Koeʻuhi ko ʻene manavasiʻi naʻa toe mole, pe hoko ha meʻa ki he ngāue ko ia naʻa na fai. ʻI he ʻaho Maʻasi ko ia taʻu 1830, ʻaho 30 ko ia Maʻasi, ko e ʻaho ia naʻe toki haʻu ai ko ia ʻa e ʻū kopi mo e tatau ko ia Tohi ʻa Molomona. Pea toki fokotuʻu leva ʻa e Siasi ʻo hangē ko ʻene ʻasi atu ko ia ʻi hoʻo saati, ʻi ʻEpeleli ʻaho 6 ʻo e taʻu 1830, ʻi he ʻapi e tangata ko ia ko Pita Uetema ko e Lahi. Pea kapau te ke sio he saati ko ena ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu, te ke sio ai he ngaahi vahe takitaha ʻi he Tohi ʻa Molomona, mo e ngaahi feituʻu ko ia naʻe maʻu ai. Tau sio ko e vahe 2, 19, 22, naʻe maʻu ia ʻi Manchester, New York. ʻI hoʻo sio ko ē ki hoʻo mape, ko Manchester, ko Palamaila, pea mo Feieti, foʻi kolo ia ʻe tolu naʻa nau tuʻu ʻi he siteiti ko ia ʻo New York. Ko e ʻasi atu ko ē ʻa Hāmoni ko ē ʻi lalo, ʻa eni te u ʻai pē mape. Tuʻu leva Hāmoni ʻi Penisilivēnia. Ko Penisilivēnia naʻa ku ʻasi pē hingoa ʻi lalo. Ke ke hanga maʻu lelei e tuʻu ko ē ngaahi kolo mo e ngaahi vahe ʻi he feituʻu ko ia naʻe maʻu ai. ʻA ia kuo ʻomai leva tautolu ʻe he kiʻi hisitōlia nounou ʻoku ou ʻoatu ki he tefito mo e taumuʻa ko ia ʻo e laukonga ʻi he uike ni ʻoku pehē, ko hono toe fokotuʻu ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Kapau leva ʻoku pehē he foʻi taumuʻa ko hono toe fokotuʻu, ʻoku mahino leva ko e meʻa ko eni ia naʻe ʻi heni ia kimuʻa. Naʻe taimi ia naʻe ʻi heni ia e meʻa ko eni. Pea hangehangē naʻe ʻave pe toʻo pe pulia, pea ʻikai ke toe hanga ha taha fakaʻaongaʻi. Ko hono toe ʻomai eni ko ē hono tuʻo ua. Ka ʻuhinga e foʻi tefito pē ko hono toe fokotuʻu. He naʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki ʻa hono siasi he taimi ko ē naʻe ʻi he fonua motuʻa ai, Selusalema. Pehē tokua he tokolahi e kau Kalisitiane, ʻikai ke ʻasi ia ʻi he Fuakava Foʻou. Pehē ʻasi fakakongokonga pē ia ai ʻa e ngaahi meʻa naʻa ne fai. Kapau te tau ʻau tautolu ki he fakamoʻoni hono ua kia Kalaisi, ʻa ia ko e Tohi ʻa Molomona, ʻoku hā mahino ai ʻa hono fokotuʻu ʻe he ʻEiki ia, ʻi he hili ko ia ʻene toetuʻu mei he mate, pea ne hāʻele mai ia ko ia ki he kau Nīfai, naʻa ne fokotuʻu ai hono siasi. ʻAsi lelei ia ʻi he Tohi ʻa Molomona. Pea hangē ko ʻoku tau ʻiloʻi, hili ko ia ʻene pekia mo ʻene toetuʻu pea hokohoko atu e kau ākonga, pea tāmateʻi ko ē kinautolu, pea toʻo ai, pe mole ai, pea ʻikai toe fokotuʻu ke toe kakato ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia ʻo hono siasi ʻi māmani mo hono mafai fakaʻotua. Pea hoko ai e hisitōlia ko ia ʻa māmani he feituʻu taimi ʻoku ui ko e Dark Ages, pe ko e kuonga e fakapoʻuli. Toki aʻu mai ki he Renaissance, kuonga ko ia ʻamanaki ke ulo mai e maama, haʻu ai ha kau tangata, ko ʻenau feinga tokua ke toe fakafoki ʻa e tui fakalotu ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e siasi ʻi he taimi naʻe ʻi māmani ai ʻa Kalaisi. Pea lele mai ki he hisitōlia ʻo Siosefa Sāmita, tau sio ki he kikite naʻe fai ʻe Siosefa naʻe fakatau ki ʻIsipite. ʻO ne kikiteʻi ʻa Siosefa Sāmita, ko e tangata ia ʻe toe fakafoki mai ai ʻa e ongoongolelei, pe ko hono siasi. ʻA eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e kole ke tau hanga lau muʻa e kiʻi talateu ko ia kuo ʻomai ʻe he tohi lēsoni, ke tau sio ki ai fekauʻaki pea mo ʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOua ke u sio ange mahalo ʻoku ʻikai ke u. Sai. Hangē kiate au naʻe ʻikai ke u hanga ʻe au ʻo download ia ki heʻeku site ko Tonga, ka te u lava pē au toʻo mai, te u lava pē au mei he telefoni ko ia ʻaʻaku. ʻA ia te u lava pē ʻo fakaʻasi atu ʻeku telefoni ʻi hoʻo TV pe ko hoʻo telefoni ko ena ʻoku ke meʻa mai ki ai. Te u lau leva mei heʻeku foʻi telefoni ko ʻaku pehē ai. Kuo kakato eni ʻa e ngāue ʻa e fakamoʻui ki hono ʻomi ʻo e Tohi ʻa Molomona. ʻAho 30 foki ʻo Maʻasi, kuo ʻomai ai ko e ʻū tohi kuo paaki. Kuo kakato ʻa e ngāue ko ia ʻa e fakamoʻui naʻa ne ngāueʻaki ʻa Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele ko ia ke fai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka naʻe toki kamata pē ʻene ngāue ki hono fakafoki mai ʻo e ongoongolelei. Makehe mei hono fakafoki mai ʻo e tokāteline mo e mafai ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, naʻe fakamahinoʻi ʻe he ʻEiki ʻe fakafou ʻi he ngaahi fakahā kimuʻa, naʻa ne finangalo foki ke fakafoki mai ha faʻunga ʻa hono siasi. Tokāteline mo e Fakahā vahe 5, vahe 10, ʻilo ʻa Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele ʻe fokotuʻu ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. Pea ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Kimuʻa ke fai e ngāue kāfakafa ko ia, ʻe fiemaʻu ke fakahoko ha ngaahi fakavaʻe ia ki ai. Mai ko ia mafai, naʻa tau talanoa ki he talateu, ko hono ʻuhinga ʻosi e liliu e Tohi ʻa Molomona, ʻe mahuʻinga ke ʻosi e ngaahi meʻa ia ko ia, pea toki lava ke fakahoko e fokotuʻu hono siasi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he ʻaho 6 ʻo ʻEpeleli 1830, naʻe fakatahataha mai ai ha kakai tui, ne lahi hake he toko 40, ki he fale ʻakau papa ʻo e fāmili Uitemā ʻi Feieti, Niu ʻIoke. Taimi lahi foki ʻoku ʻi he ngaahi liliu ko ia ʻoku ngāueʻaki ko ia ki heʻetau lēsoni, mo e ngaahi meʻa fakapālangi fakatonga. Meimei ngāueʻaki ʻe he kau tangata liliu ʻa e meʻa ʻoku ui ko e transliteral translation. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻoku nau liliu fakafoʻi lea pē mei he fakapilitānia ʻo ʻomai ki he lea fakatonga. Pea taimi lahi hangē ʻoku tuʻu maumau ia ki he taimi ko ē, ka tautolu ko ē naʻa tau Tonga motuʻa. Tautolu ko ē naʻa tau tupu hake ʻi Tonga. Mahuʻinga foki ke te hanga ʻo lau e meʻa ke mahino lelei, pea te hanga leva ʻo liliu ki he ʻuhinga ʻoku fai ki ai e talanoa, mo ha founga ke mahino lelei ki he kau tangata, mo e niʻihi mo e kakai kotoa pē te nau lau ʻa e liliu ko ia. Ko e ʻuhinga foki e fale ʻakau papa ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e liliu ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ki he fale papa ko ē naʻa tau anga ko ē ʻi Tonga, mai ngaahi laʻi papa ʻo faʻu ki hotau fale. ʻOku toʻo ia mei he foʻi lea fakapilitānia ko e log home. Ko e ʻuhinga e log home ia, ko e ngaahi kupuʻi ʻakau, taaʻi mai pē foʻi sinoʻi ʻakau ia, taaʻi pē fuʻu ʻakau ia ki lalo. Toʻo e ngaahi vaʻa pea ko e foʻi sino fakakātoa. ʻOku ʻomai ia ʻo fai ʻaki ʻa hono langa ko ia ʻo e ʻapi. Ko e ʻuhinga ʻoku nau ngāueʻaki e fale ʻakau papa. ʻOku ʻikai ke toe fahifahi ia, tapu ange pea mo ʻetau fetalanoaʻaki, e ngaahi fahiʻanga papa, pea toʻo mai laʻi papa tau langa ki hotau ʻapi ʻi Tonga. ʻIkai. Haʻu pē fuʻu foʻi sinoʻi ʻakau fakalūkufua ʻo fokotuʻutuʻu leva langa ʻaki ʻa e ngaahi ʻapi ʻo e kuonga ko ē kimuʻa. Ko e kiʻi fale ko ia ko ē ʻo Pita Uitemā ko ē, ko e fale naʻe lahi. Ko e hū ko ē toko 40 ko ē ki ai naʻa nau ʻefiʻefihi nautolu ia ki he kiʻi fale ko eni. Ko e ʻuhinga ko hono fokotuʻu ʻo e siasi. Ko e fehuʻi leva, ko e hā hono ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai ʻi he ʻaho 6 ʻo ʻEpeleli ʻo e 1830? Ko e tali nounou pē ko ē ki ai, ko e ʻaho ia naʻe talaange ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita ʻe fokotuʻu ai ʻa hono siasi. Pea te tau toki lau leva ki ai ha tau toʻo mei he ngaahi veesi, pea mei he vahe 20. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Tau foki pē ki he telefoni, ke mou mamata mai ki ai. ke kamata tonu ʻi hono fokotuʻu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku fifili ha niʻihi, ha kakai ʻe niʻihi pe ko e hā ʻoku fiemaʻu ai ha siasi ke toe fokotuʻu ʻi he ʻaho ni. Kapau foki te ta sio ki he liliu pehē ai. ʻOku fifili ha kakai ʻe niʻihi pe ko e hā ʻoku fiemaʻu ai ha siasi kuo fokotuʻu. Naʻe toe fokotuʻu foki e siasi ʻi he ʻaho 6 ʻo ʻEpeleli 1830. Ko e meʻa ʻoku fifili ki ai e kakai tokolahi ʻi māmani. Ko e hā hono ʻuhinga pe ko e hā ʻa e makatuʻunga, ko e hā hono ʻaonga, ko e hā e meʻa ʻoku toe fiemaʻu ai ke toe fokotuʻu ha siasi ʻi he ʻaho ni. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke feʻunga pē ʻeta fai lelei. Kapau te u tupu hake pē au, pea u nofo pē au ʻi ʻapi, pea u angatonu pē au, pea u tokoni, pea u ʻofa, pea u fai ʻe au ʻa e ngaahi ʻulungaanga faka-Kalaisi kotoa pē. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke ne hanga ʻo ʻave au ki he moʻui taʻengata. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku toe fiemaʻu ai ha kautaha lotu? Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke u toe ʻalu ki ha fale lotu? Ko e fehuʻi ʻoku fifili ko ē ki ai ʻa māmani ʻi he ʻaho ni, ʻa ia te tau feinga ke tali he ʻaho ni ʻi heʻetau fetalanoaʻaki. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻE lava ke maʻu ʻa e tali ki he foʻi fehuʻi ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ka ko hano konga pē ʻi he ngaahi fakahā ʻoku felāveʻi mo e fuofua fakataha ko ia ʻa e siasi ʻi he 1830. Taha eni e ngaahi fakahā naʻe ʻasi ai. ʻOku nau fakamatalaʻi ʻa e ngaahi tāpuaki naʻe ʻikai mei maʻu kapau naʻe teʻeki ai langa hake mo fokotuʻu ʻa e siasi moʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni. ʻA ia te tau sio leva ki ai ʻi he kamata ko ē ke tau lau ha ngaahi veesi pea mei he laukonga ko ia ʻo e uike ni. Toe ʻomai leva mo e maʻuʻanga tokoni ʻe taha ʻi hoʻo telefoni ʻoku ʻasi mai ʻo pehē: Kapau te ke toe fiemaʻu ha meʻa lalahi ange fekauʻaki mo eni, te ke ʻalu leva ʻo sio ki he Build Up My Church, pe ko hono langa ko ia hoku siasi, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he ngaahi puipuituʻa ko ia ki he ngaahi fakahā, peesi 29 ki he 32. Ko kimoutolu naʻa mou maʻu e faingamālie ke mamata ki he foʻi polokalama naʻa ku fakahoko atu mahalo ko e uike ni ʻe ua mei ai pe tolu, ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia ʻi hoʻo telefoni. Ko e taha eni e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ē ʻi ho foʻi telefoni ko ē ʻoku ke toʻotoʻo holo. ʻA e ngaahi puipuituʻa ko ia ki he ngaahi fakahā, ʻa ia ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi hoʻo meʻa naʻa ku tala atu. Pea mo e tohi ko ia ko hono langa hake ʻa hoku siasi. Maʻu kotoa ia ʻi hoʻo foʻi telefoni. Pea toe ʻoatu pē ʻe nautolu e peesi ko ē ke ke hangatonu pē koe ʻo sio ki ai. ʻIkai te ke toe hela koe hono fakasio pe ko fē e feituʻu ʻoku tuʻu ai. Ko e hangatonu pē ki he foʻi peesi ʻoku ʻasi atu ia ʻi ai. ʻA ia ko e kiʻi fakamatala ia ʻa e talateu ʻo e ʻaho ni, ʻo fekauʻaki pea mo e vahe 20, 21, pea mo e 22. Te tau sio leva heni ki he vahe 20, pea tau toʻo mai ha ngaahi veesi mei ai. Sai, ko e meʻa eni ʻe fai eni. Mahalo ʻoku helaʻia pē tama tekinikale, tokoni fakatekinikale kiate au. Hangē kiate au ʻoku ne ʻomai e fakamatala kehe. ʻA ia te u toki lave au ki he lea ko ia, ʻanai ka te u lau atu au mei heʻeku telefoni, mei he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe ko ē hono 20, pea tau toʻo ha ngaahi veesi mei ai. ʻA ia ko e meʻa mālie ʻa ʻi heni ʻeku telefoni, ke tau ngāueʻaki ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo sio ai he saati ko ia naʻa ku hanga ʻo ʻoatu. vahe 20 eni ʻi heʻeku telefoni, pea te u lau atu leva ha ngaahi veesi mei ai, pea hili ko ē te u ʻalu leva ki he saati ko ē naʻa ku ʻai atu, ʻo fekauʻaki mo e lea ko ia naʻe fai ʻe he taha ʻo e kau ʻaposetolo moʻui he ʻaho ni, ʻoku ne hoko ia ko e tokoni ʻuluaki ki he palōfita ko ʻEletā ʻOkisi. Pea te u ʻoatu leva ʻa e veesi, ka tau kamata mei he veesi ʻuluaki ʻo e vahe 20. Pehē ʻe he veesi ʻuluaki: Ko e hopo hake ʻa e Siasi ʻo Kalaisi ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni, pe ko hono toe fokotuʻu ʻa e Siasi ʻo Kalaisi ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni, ʻa ia ko hono 1830 ʻo e taʻu, talu ʻo e ʻaloʻi mai hotau ʻEiki mo e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi ʻi he kakano. Ko e foʻi ʻaho eni naʻe fekauʻi ko ē ʻe he ʻEiki ke fakahoko ai ʻa e fokotuʻu hono Siasi. Pea ʻoku ʻasi leva e foʻi fakamatala ko ē naʻa ku lave ki ai ʻo pehē: Talu taʻu ʻo e taʻu 1830, talu ʻa e ʻaloʻi mai ʻo hotau ʻEiki mo e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi ki he kakano. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻo e kāingalotu ʻi he siasi ko eni, nau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi tokua ʻo pehē ko e taʻu eni ʻe 1830, hili ia hono ʻaloʻi mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te u tala atu pē kiate kimoutolu, ʻo hangē ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni ʻoku fai ki ai ʻa e kumi mo e sio, pe ʻoku moʻoni e fakakaukau ko eni pe ʻikai. ʻOku teʻeki ke ʻi ai ha fakahinohino ia hotau kau palōfita mei he kuohili, ʻo aʻu mai ki hotau palōfita ko ia ʻi he moʻui ʻi he ʻaho ni, ʻo tala mai ko e ʻuhinga ʻo e foʻi talanoa ko eni, ko e taʻu ia ʻe 1830 hono ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi, ʻikai. ʻIkai ko ia ia. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻa tautolu, tau holi tautolu ke tau hanga tokua ʻo feingaʻi ke tau nofo ʻi he foʻi meʻa taʻemahino ko ia. Ka tuku e meʻa ko ē ʻoku tau ʻiloʻi pau mahino lelei kiate kitautolu. Pehē ʻe he kau taki ia, teʻeki ai ha fakamatala ia ke ne hanga ʻo fakaʻuhingaʻi mai ʻa e foʻi sētesi ko ia naʻa ku lau fekauʻaki mo e taʻu. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e foʻi ʻaho ia mo e māhina mo e taʻu naʻe talaange ʻe he ʻOtua pe folofola ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita ʻe fokotuʻu ai ʻa hono Siasi. Hoko atu e lau ko ē veesi ʻuluaki: ʻA ia naʻe langa hake mo fokotuʻu ia ʻo fakatatau ki he ngaahi lao ʻo hotau fonua. ʻUluaki naʻe talangofua ʻa e palōfita ki he meʻa naʻe talaange ʻe he ʻOtua, tuʻutuʻuni, ʻaho ni, māhina mo e taʻu. Toe hanga leva e palōfita ʻo fakapapauʻi ko e tokolahi e kakai ʻoku ʻi ai mo e meʻa ko ē ʻoku fakahoko ʻi he ʻapi ʻo Pita Uitemaa ko e Lahi ʻi hono fokotuʻu e Siasi ko eni, ʻoku fakatatau ia mo e lao ko ia ʻo e siteiti ʻo Niu ʻIoke ʻi he taʻu 1830 ki hono fokotuʻu ha kautaha lotu. Ko e foʻi meʻa ʻe ua naʻe fakaʻamu e palōfita ke ne fakapapauʻi ʻoku tonu pasika. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻuliʻuli lātā ʻi ai. Ko e ʻuhinga ko e taha e ʻuluaki fekau mei ʻolunga, mei he ʻOtua ko e Tamai, ko e lao hono hoko ʻoku fiemaʻu ke talangofua ki ai e palōfita mo e toenga e kāingalotu, ʻa e lao ko ia ʻo e fonua. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi: ʻI he finangalo mo e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua ʻi hono 4 ʻo e māhina, pea ʻi he 6 ʻo e ʻaho ʻo e māhina ʻoku ui ko ʻEpeleli. Toe fakapapauʻi mai ʻe Siosefa Sāmita ʻi he fakaʻosi ko ē e foʻi veesi ʻuluaki, ko ʻeku fakahoko ʻi he ʻaho ko eni, ko e meʻa ia naʻa ne tala mai ko ē kiate au. ʻOmai leva he talangofua naʻe fai ʻe he palōfita he veesi ʻuluaki ki he founga ko ē ʻoku fakaʻamu ko ē ʻEiki ke tau talangofua ki heʻene ngaahi fekau. Pehē ʻe he kau papālangi, ko e talangofua with exactness. Ko e ʻuhinga foʻi lea ko ē ko e exactness, ke tau talangofua pau. Ha pē meʻa ʻoku tala mai, tau nofo pau ki ai. Kapau pehē mai ko e ʻaho 6 ʻo ʻEpeleli, ʻoku ʻikai ko e ʻaho 5, pe ko e ʻaho 4, pe ko e ʻaho 7, pe ko e ʻaho 8. Kapau ke fakakaukau koe ke ke lea ʻe koe ki ai. ʻUhinga pē talanoa ko eni ʻa e tohi ko eni. Ke talanoa ke talangofua. Ko e exactness, ko e ʻuhinga ia, Ko fē pē meʻa ʻoku tala mai, ko e meʻa ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke pehē ke tala mai ʻe he ʻEiki e foʻi meʻa ko ē ke fai, pea tuku ia hē, ka tau ʻai ʻe tautolu ʻetau fakakaukau mo hotau loto, mo hotau poto, mo e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai. ʻOku ʻikai ke pehē e ngāue ko eni ʻoku tau fakakaungātāmaki ai. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻa koe pea mo au ʻoku lava ia ʻo lelei. Ki ha meʻa ʻoku ta loto taua ki ai. Ko e meʻa ko ē tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki, ta nofo ai. Pea lava leva ke maʻu ai ʻa e faingamālie pea mo e ngaahi tāpuaki. Hoko atu he veesi ko ia hono ua ʻoku pehē: ʻA ia ko e ngaahi fekau naʻe fai kia Siosefa Sāmita ko e siʻi, ʻa ia naʻe ui ʻe he ʻOtua. Ko e foʻi fekau ʻuluaki ia. Naʻe fili ʻe he ʻOtua ʻa Siosefa Sāmita ko ʻene palōfita, ke meʻangāue ʻaki ʻe hono toʻukupu ʻi hono fokotuʻu, pe ko hono toe fakafoki mai hono siasi. Lahi e tokolahi ʻi māmani kuo nau hanga ʻo ʻohake Siosefa Sāmita, ʻohake ki ʻolunga, tuku hifo ki lalo fonua, ʻave ki Kilisitā, hono lauʻikoviʻi ko ia ʻo e talavou ko eni. ʻE fēfē nai kapau te ke haʻu pea ke ʻalu ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni totonu mo moʻoni, ʻo ke hanga ai ʻo hakule pe ko e tangata fēfē ʻa Siosefa Sāmita? Ha meʻa ʻoku tau ʻalu ai ki he ngaahi maʻuʻanga tokoni veiveiua? Ha meʻa ʻoku tau fanongo ai ki he ngaahi talanoa ʻoku fai ʻe he niʻihi, ʻa ia naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo fakapapauʻi ʻa e meʻa ʻoku nau talanoa ki ai? Ko e hā hono ʻuhinga ʻe ʻave ai ʻetau moʻui taʻengata ʻo fakafalala ki he kakai kehe? Ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava pē tautolu ʻo fakasio ia kitautolu? Naʻe ʻomai pē ʻe he ʻEiki ia ʻa e maama Kalaisi pe ko hotau konisēnisi pe ko hotau ʻatamai, ke fai ʻaki ʻetau fekumi mo ʻetau fakatotolo, ke fakapapauʻi ʻaki e meʻa kotoa ʻoku tau fai he moʻui ko eni. Hangē pē ko e meʻa naʻe hoko ki he tokotaha, talu ʻene hoko ki ai ʻi he ʻaho naʻa ne talanoaʻi ai naʻe mamata ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo Siosefa Sāmita, ʻo ne ʻoange e foʻi fakakaukau ki he kau taki lotu ʻo e ʻaho ko ia. ʻAmanaki tokua pehē ʻe fiefia e kau taki lotu ko eni. Talu mei he ʻaho ko hono fakatangaʻi e tangata ko eni ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku kei ʻohake pē ʻe māmani e hingoa e tangata ko eni. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku ne toe fokotuʻu ha kautaha lotu ʻi māmani ʻoku ʻohake pehēʻi holo hono hingoa, hangē ko Siosefa Sāmita? Fēfē nai e ngaahi kautaha lotu kehe, ʻa e kakai naʻa nau fokotuʻu e ngaahi kautaha lotu ko ia, mo e ngaahi tala ʻoku nau pehē naʻa nau maʻu e mafai mo e totonu ke fokotuʻu e ngaahi kautaha lotu ko ia? ʻOku ʻikai ke tau fanongo tautolu ia he social media, pe tau fanongo he newspaper, pe tau fanongo he Facebook, ʻoku ʻohake ai e ngaahi hingoa ko ia. Ngata pē he naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita, ʻe ʻiloʻi ho hingoa ʻi he lelei mo e kovi ʻi māmani. Naʻe hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo talaange hangatonu ki ai kimuʻa, ke ne ʻiloʻi what he's getting himself into, ke ne ʻiloʻi e anga ko ē e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe hoko ki ai, pe te ne lava ʻo tali lelei pe ʻikai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamoʻoniʻi mai ʻi he vahe 20. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻekeʻi ko e hā hono ʻuhinga naʻa ku meʻangāueʻaki ʻa Siosefa Sāmita, talamai ʻe he ʻEiki, ko e ʻuhinga he ko au naʻa ku uiuiʻi pea fili pea fakanofo pea vaheʻi ʻa e tokotaha, he naʻa ku ʻiloʻi ʻe au e tangata ko eni mei he kamataʻanga. Naʻe kikite ki ai e kau palōfita ʻi he Fuakava Motuʻa. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻilo ha ngaahi fakamoʻoni fakatohitapu ʻo kau kia Siosefa Sāmita, naʻe toe sio ki ai e kau palōfita ko ia ʻi he Tohi ʻa Molomona ki he ngāue lahi ʻe fai ʻe he tangata ko eni. Pea naʻa nau tala mai e hingoa. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fie ʻilo, ko hono ʻuhinga ia naʻe fili ai ʻe he ʻOtua ke fakamoʻoni pea fakakakato ʻa e ngaahi kikite mo e palōmesi naʻe ʻomai ʻe he kau palōfita ʻaʻana ʻi he kuonga kimuʻa, ʻo fekauʻaki pea mo e tokotaha ko eni. Veesi hono ua, hoko atu e lau ko ē veesi hono ua ʻo pehē: mo fakanofo ko e ʻaposetolo ʻo Sīsū Kalaisi, ke hoko ko e ʻuluaki kaumātuʻa ʻo e siasi ni. Pea ko ia ʻŌliva Kautele, ʻa ia naʻe ui foki koe ʻe he ʻOtua, ko e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne hoko ko e kaumātuʻa hono ua ʻo e siasi ni, pea fakanofo ia ʻi hono nima. Kamataʻanga ko ia ʻo e fokotuʻu ko ia e siasi, naʻe fiemaʻu ke fakahoko ai ʻa e ouau ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Pea ʻikai ngata ai, naʻe fiemaʻu ke hanga ʻe he kāingalotu ʻo e siasi ko eni ʻo hikinimaʻi ʻoku nau poupouʻi ʻa e ongo tangata ko eni ke hoko ko e ongo tangata faiako fakalaumālie kiate kinautolu. Pea naʻe pehē leva ʻena tuʻu. Ko Siosefa Sāmita ko e kaumātuʻa hono ʻuluaki ia. Pe ko e ʻelita ʻuluaki ia, kaumātuʻa, pea ua leva. ʻA ia ko hono fakalea, naʻe subservient, pe hoko leva ʻa ʻŌliva Kautele ko e kaumātuʻa hono ua, ka naʻe hoko ia ko e fakaongoongo kia Siosefa Sāmita. Ko ia naʻe ʻoange ki ai e kī ʻa Siosefa Sāmita ke hoko ko e palōfita. Hangē pē ia ko e tuʻu ko ia ʻetau kau taki he ʻaho ni. Toko 15 ʻoku tau hanga ʻo hikinimaʻi ko e kau palōfita, kau tangata kikite mo e kau tangata maʻu fakahā. Ka ʻi he toko 15 ko eni, ko e tokotaha pē ʻoku ne maʻu e lakanga fakapalōfita mo e ngaahi kī kātoa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ke ne fakalele e siasi ko eni ʻi he ʻaho ni, ko Russell M. Nelson, ko e taha pē ia. Pea nau fengāueʻaki leva mo e toenga ko ia ʻo e kau ʻaposetolo. Veesi hono 4 ʻoku pehē ai, ʻe ʻalu pē ki he telefoni. Pea naʻe fai eni ʻo fakatatau ki he ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki mo e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ke ʻaʻana ʻa e langilangi kotoa pē ʻi he lolotonga ni pea ʻi he taʻengata foki. ʻĒmeni. Ko e ngāue kotoa naʻe fai ʻe he ongo tangata ko eni mo e kau paionia ʻi muʻa, ʻo hangē ko ia ʻoku ta fakakaungātāmaki ai ʻi he ʻaho ni, ke tau fai kotoa e ngāue kae tuku pē ʻa e langilangi mo e kolōlia ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ko ia ʻaneafi, ʻi he ʻaho ni, ʻi he kahaʻu, ke tuku kotoa pē ia maʻa ʻetau Tamai Hēvani. Ke ʻi ai ha taimi te tau fai ai ʻa e ngāue, ko hono ʻuhinga ke fakahīkihikiʻi ai kitautolu, pe fakalangilangiʻi ai kitautolu, pe ʻohake tautolu ia ʻo tuʻu ki ha tuʻunga tokua ʻoku māʻolunga pe kehe ange ia mei he toenga ko ia ʻo e kāingalotu. Kapau te ke fakatokangaʻi he ʻosi ko ē foʻi veesi hono 4, ʻasi ai e foʻi lea ko ena ko e ʻēmeni. ʻI hoʻo ako ko ia Tokāteline mo e Fuakava vahe 20, te ke fakatokangaʻi ai ko e ʻosi ko ē foʻi ʻēmeni ʻuluaki, pea talanoa leva e toenga ia veesi hoko atu ki he meʻa kehe. Pea ʻosi ʻaki e ʻēmeni. Kapau ʻe tonu ʻeku manatu, ko e foʻi ʻēmeni ʻe ono ʻi he Tokāteline mo e Fuakava vahe 20. Pea kapau ke loto ke ke hanga ʻo ako pehē ʻa e vahe ko eni, te ke fakatokangaʻi ʻe toe mahino lelei pea ʻuhinga mālie ange ʻa e vahe ni fakalūkufua kiate koe ʻo hanga ʻo tofitofi pehē ʻa e vahe ko eni. Kapau te tau sio atu ki he veesi hono 5, kiʻi kehe mei he talanoa veesi ʻuluaki ia ke hanga ko ē ʻaho naʻe fokotuʻu ai e siasi, ʻuluaki ki he fā, fokotuʻu ai e siasi, mo e angatuʻu ʻa e ongo tangata ko eni ki he siasi. So veesi hono 5, kapau te tau lau hono kamata pē: Hili hono fakahā moʻoni ki he ʻuluaki kaumātuʻa ni, kuo ne maʻu ha fakamolemole ʻo ʻene ngaahi angahala, ʻa ia naʻe toe ʻefihia ʻi he ngaahi meʻa taʻeʻaonga ʻo e māmani. Mālie foʻi talanoa ko eni kiate kitautolu, ʻa e meʻa naʻe hoko ʻia Siosefa Sāmita. Pehē foki naʻe toe fakamolemole, pehē foki ko e hā ʻene fai angahala naʻe fai. 1820 ai naʻe sio ki he ʻEiki, ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. 1820. Hā mai kia Molonai 1823. Foʻi taʻu ia ʻe tolu naʻe longonoa hangē naʻe ʻikai ke hoko ha meʻa. Pehē ko e hā ʻene meʻa naʻe fai. Hisitōlia ʻo Sāmita naʻa ne pehē ai, koeʻuhi ko ʻene kei tamasiʻi, naʻe ʻi ai e taimi lahi naʻa ne ʻulungaanga fakatamaiki. Naʻe ʻikai ke ne fai ʻa e hia mamafa, pea hia lalahi. ʻA ia ʻoku tau angamaheni atu ai tautolu ki ai he ʻaho ni. Naʻa ne pehē ko e hia naʻa ne hia ki ai he lea fakapilitānia ko e levity. ʻOku ʻuhinga ia naʻa ne ʻulungaanga fakakata. Hangē naʻe fakakata pē ki ai e meʻa kotoa pē. ʻI ai e tokolahi tautolu he ʻaho ni pē, ʻoku fakakata pē ki he meʻa fakalaumālie, ʻoku fakakata pē ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fakakata, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakamātoato. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fakatuʻasino, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakalaumālie, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakafiefia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakamamahi. Ko e meʻa ko ē naʻe fakatokangaʻi ʻe he palōfita, naʻe fiemaʻu ia ke fakatomala mei he ʻulungaanga, ke tukuange e ʻulungaanga ko ia, koeʻuhi ko hono lakanga mo hono fatongia ko e palōfita, ko e meʻangāue ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Kapau te ke sio ki he vahe 20, te ke fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava. ʻOku ʻi ai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e ngaahi ouau fakahoko ʻi he siasi ko eni. Hangē ko hono tāpuekina e sākalamēniti. Kapau te ke fakatokangaʻi e taimi ʻoku tāpuaki ai e sākalamēniti ʻi he ngaahi houalotu ʻoku tau faʻa ʻalu atu ko ē ki ai he Sāpate, tau fakatokangaʻi e kau tama ko ē, pīsope mo e ongo tokoni pe ko ha taha ʻia nautolu, nau kiʻi punou ki lalo ʻo sio heʻenau telefoni. Kapau te tau hanga ʻo sio heʻenau telefoni, mahalo pea tau toʻo mai ʻo sio ki ai, nau ʻalu ki he vahe 20. He kuo ʻasi he vahe 20 e lea ko ia tāpuaki ʻo e sākalamēniti ʻo e vai pea mo e mā. Ko e meʻa ʻoku nau sio ki ai ke fakatonutonu ʻaki ʻa e tāpuaki ʻoku fai. ʻI he ʻaho ni foki ia, ko e ʻuhinga ko e ʻalu ʻa e tekinolosia, ʻoku lava pē he siasi ia ʻo ʻomai pē foʻi tāpuaki ʻe ua, ʻo foʻi meʻa makehe pē, ʻoku ʻikai ke toe ʻasi mai ia. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau toe hela tautolu ʻo aʻu ki he vahe 20, lomiʻi pē ko ē tāpuaki sākalamēniti ʻo e telefoni, ʻo ʻasi mai e foʻi tāpuaki ʻe ua ai. Ka kapau ʻoku ʻikai ke nau maʻu ia, ʻoku nau ʻalu ki he vahe 20. Naʻe hoko e vahe 20 ia ke ʻi ai e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. ʻIkai ke ngata ai, hoko e vahe 20 ko e tohi tuʻutuʻuni ia ʻo e taimi ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi konga ʻi he vahe 20 ʻoku kei fakaʻaongaʻi pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ko ē ʻi he vahe 20. Te u ʻalu leva ki he lea ko ē naʻe fai ʻe ʻEletā Oaks ʻo fekauʻaki mo e mahuʻinga ko ia ke ʻi ai ha siasi. Ko e lea naʻa ne fai. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou pōpoaki ʻo fekauʻaki ia mo e kakai lelei mo anga fakalotu, ʻa ia kuo ʻikai ke nau toe maʻulotu pe kau ki honau ngaahi siasi. ʻIkai ko e lea ʻa Oaks ko eni naʻe kamata ʻene lea ʻana ko eni, naʻe ʻikai ke pehē ke fakahoko ia ki he mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni. ʻIkai. Naʻe lea ia ki he kakai kotoa pē ʻi māmani. Siasi mo e taʻesiasi. ʻA e kakai lelei ʻoku nau ʻamanaki tokua hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai kimuʻa, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu pe ʻaonga ia ke nau toe ʻalu ki ha lotu pe ko ha kautaha lotu. Hoko atu ʻene lea pehē. ʻI heʻeku pehē ko ia ngaahi siasi, ʻoku ou fakakau ai ʻa e ngaahi falelotu temipale faka-Mosilemi, pe ngaahi kautaha tui fakalotu kehe. ʻOku mau hohaʻa ko e mātuʻaki holo ʻaupito ʻa e maʻulotu ʻi he ngaahi feituʻu kotoa ko eni ʻi he fonua. ʻI he ngaahi feituʻu kotoa ʻi he fonua. ʻI he ngaahi falelotu, pe ko e ngaahi kautaha lotu hono kotoa. Ko e hā pē faʻahinga tui fakalotu, pe ko e tui fakakalisitiane, pe ko e siasi ʻoku tau kau ki ai. Naʻe ʻuhinga ki ai e lea ko ena ʻa ʻEletā Oaks. ʻOku ʻi ai e hohaʻa ʻi he kau taki fakalotu, ʻikai ngata ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka ʻi he ngaahi siasi kehe, ʻa e tō ki lalo ko ia ʻa e fika ʻo e maʻulotu. ʻA e siʻisiʻi ange ʻo e kakai ko ia ʻoku nau ō mai ki he ngaahi falelotu ʻi he ngaahi ʻaho ko ia ʻoku totonu ke fakahoko ai ʻenau ngaahi lotu. Hoko atu ʻene lea ʻo pehē. Kapau he ʻikai ke tau mahuʻingaʻia ʻi hotau ngaahi siasi, koeʻuhi ko ha faʻahinga ʻuhinga pe ko ha faʻahinga founga ʻoku tau fakavaivaiʻi ai ʻetau moʻui fakalaumālie fakatāutaha, pea ko e tokolahi ange ko ia ʻo e kakai ʻoku nau fakamavaheʻi kinautolu mei he ʻOtua, ko e siʻi ange ia ʻene tāpuekina hotau ngaahi fonua. Pehē leva ʻe he tokotaha ni, ko e taimi ʻoku tau mamaʻo ai mei ʻapi siasi, taimi ʻoku ʻikai ke tau ʻalu ai ki he ngaahi maʻu fakataha, ki he ngaahi maʻu fakatahaʻanga ko ia ʻa e ngaahi siasi, ko e meʻa hoko kitautolu tangata tautolu fakavaivai, kuo mole ʻa e ivi fakalangi meiate kitautolu. Ko e hā hono ʻuhinga? Te u talanoa pē eni ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi he siasi ʻa e meʻa ko eni, ʻa e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava. ʻOku ʻi he siasi ia. ʻOku ʻikai ke maʻu ia ho ʻapi. Te ke lava pē koe ʻo fai lelei ʻi ʻapi. Te ke lava pē koe ʻo ʻalu koe ʻo lotu. Pehē pē koe ʻoku ke sai pē koe ʻi ʻapi. Ka kapau te ke maʻu, te ke fiemaʻu ʻa e ngaahi tāpuaki fakalangi, pea mo e ngaahi mālohi fakalangi ko ia ke ʻoatu kiate koe, ke tokoni ki ho fononga fakaʻaho, ʻe fiemaʻu ia ke ke ʻalu ki falelotu. ʻE fiemaʻu ke ke ʻalu ki ai ke fakahoko kia koe ʻa e ngaahi ouau ko ia ʻoku ʻi ai, ʻa e ngaahi fuakava ko ia, ki hoʻo fononga ko ia ʻi he hala ʻo e fuakava, ʻa ia ʻoku ne ʻave koe ki ho hākeakiʻi pea mo e moʻui taʻengata. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai e siasi kia kitautolu. Te tau maʻu e sākalamēniti, maʻu ia ʻi ʻapi siasi. Te tau lava fakahoko e ouau ʻo e papitaiso, ko e matapā ia ki he hū atu ki he hala ʻo e fuakava, ʻoku maʻu ia mei he siasi. ʻIkai ke lava e tokotaha fakahoko pē ko ē ʻi ʻapi. Ko e tāpuakiʻi ko ia e fānau, fakangofua ia mei he siasi. Ko e ʻenitaumēniti, maʻu ia mei he siasi. Ko e lakanga faka-Melekisēteki mo e faka-ʻĒlone, maʻu mo ia mei he siasi. Ko e ouau ʻo e sila ki he moʻui ni mo e maama kahaʻu, maʻu mo ia ʻi he siasi. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻa e siasi kia koe pea mo au. Ko hono ʻuhinga naʻe mahuʻinga ai ki he ʻOtua ke toe fakafoki mai ʻa hono siasi ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lea ko ē ʻa e tangata ni ʻo pehē, ʻoku tokoni ʻa e maʻu lotu mo e ngaahi ʻekitivitī fakasiasi ke tau hoko ai ko ha kakai lelei ange, pea tau tokoniʻi ai ʻa e moʻui ha niʻihi kehe. Hanga he ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava ko eni ʻo ngaohi koe pea mo au ke ta ʻulungaanga faka-Kalaisi. Ke ta hoko ʻeta fakalakalaka mei he tangata fakakakano. Ke ta aʻusia ʻa ʻeta tuʻunga fakalaumālie ki ha taimi te ta hoko ai ʻo ʻulungaanga faka-Kalaisi. Pea ta hoko ai ko e maama pe ko e beacon ki māmani. Ke ta hoko ai taua ko ha maama kamo ʻi he hakau, ko ha fakatokanga. Pea ta lava ai ʻi heʻeta hoko ko ia ko e maama ʻo tokoniʻi ha niʻihi kehe ʻi heʻenau fononga ko ia ʻoku fai fakataha pea mo koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tangata ni. ʻOku akonekina kitautolu ʻi he ngaahi ʻapi siasi, pe ko e ngaahi falelotu, ki he founga ke fakaʻaongaʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakalotu. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tataki e siasi ko eni ʻi he palōfita ʻo ne maʻu e ngaahi fakahā. Ko e ngaahi fakahā ko ē ko hono fakalele ʻo e siasi ko eni, ʻoku maʻu ia ʻi he siasi. Maʻu ʻi falelotu. ʻIkai ke maʻu ia ʻi ʻapi. Maʻu ia ʻi fale. ʻOku akoʻi pea tokoniʻi koe ʻi hoʻo ako ko ia ʻa e ongoongolelei, mo e ngaahi fekau, mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa e ʻOtua, mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻi ʻapi siasi. Neongo ʻoku fakavaʻe ia mei ʻapi. Ko e ʻepisenita ia ʻo e ako ongoongolelei ʻi ʻapi. Ka ko hono tokoniʻi ʻoku fai ia mei ʻapi siasi. Hoko atu e fakamatala ʻa e tokotaha ni ʻo pehē, ʻoku mālohi ange ʻa e ngāue pea hoko ia ko e tā sīpinga mālohi ange ʻi he fanongo ki ha malanga. Tangata mai fakatonga kia tautolu. Ko ʻetau ʻalu ko ē ki ʻapi siasi, tau fanongo ki he ngaahi lea, ngaahi malanga, tau fanongo ki he ngaahi lēsoni, tau fetalanoaʻaki, fevahevaheʻaki ai. Pea tau ō mai leva ki ʻapi, pea tau hanga leva ʻo fakahoko ha ngāue. Ke hoko e ngāue ko ia ko ha sīpinga. ʻOku mahuʻinga ange pea leʻo lahi ange ʻa e ngāue ʻoku tau fai ʻi he lea ko ia ʻoku tō mai mei hotau ngaahi fofonga. Hangē ko e lau ko ē naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Kapau ʻoku ʻikai te ke maʻu e ʻofa faka-Kalaisi, ʻoku hangē pē ia ha semipale tatangi. Hangē pē foʻi ʻea, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ko ʻene ongo mai pē foʻi ongo ko ē taimi nounou ʻalu ʻosi ia. Ka ko e ongoʻi ko ē ʻe he mēmipa ʻa e ʻofa faka-Kalaisi, ʻoku tolonga ia ʻi honau loto, pea taʻengata, pea tutu ai ha afi, ke nau toe foki mai ke kau fakataha mo kitautolu ʻi heʻetau ngaahi fononga fakalotu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tangata ko eni ko ʻEletā Oaks. ʻOku fakaivia kitautolu ʻi heʻetau feohi mo e niʻihi ʻoku tau fakakaukau tatau. ʻIkai foki ke pehē ia ko ha laulanu ke tau taʻefeohi ai mo ha niʻihi kehe. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē fakamatala ʻa ʻEletā Oaks. Ko e taimi ʻoku tau feohi fakakāingalotu ai, ʻa e kakai ʻoku nau tui tatau, ʻa e kakai ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa moʻui mo e ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku nau fai ʻoku nau tatau ai. ʻI he taimi ʻoku tau feohi ai, pea tau fetalanoaʻaki, pea tau milimiliuma ai, ne talamai leva ʻoku fakamālohia ai kitautolu. He ʻoku fanongo ki ha taha ʻoku ne talanoa kiate au ha meʻa he taimi ko ē ʻoku ou faʻa talanoa mo e ngaahi kaungāmeʻa. Ko e talanoa kotoa pē ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku ou ako au mei ai, ke ʻomai ʻo fakalahi ki he moʻui ko ia ʻaʻaku. Tatau pē pe ko hai ʻoku talanoa. Taimi ʻoku ou talanoa mo e ngaahi kaungāmeʻa, ko e tangata ʻoku manako ki he meʻa ko e fakafehuʻi. Ko e taimi lahi ʻoku pehē ʻe he tokolahi pe ko e ʻeke fua he faʻa tohi. ʻIkai. ʻOku ou tui ko e taimi ʻoku fakafehuʻi ai, ʻoku lava he tangata ko eni ke ne tuku mai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe lava tokoniʻi ai au ʻi heʻetau feohi fakakāinga ko ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai ko ē ʻetau ʻalu ki he lotu. ʻI ai e ngaahi faingataʻaʻia ʻoku ke nofo koe mo ia ʻi ʻapi. Ko e ʻalu ko ē ki ʻapi siasi, tā ko ē naʻe hoko ia ki he tama ʻe taha. Pea ne tuku mai foʻi talanoa pea te ne vahevahe ʻi lolotonga ko ē ʻetau ngaahi kalasi, pe ko ʻetau feohi fakakāingalotu. ʻO ne hanga ia ʻo tali ʻa e lotu mo e kole naʻa ku fai. Ko e tokoni ko ē ki he ʻEiki ʻo fekauʻaki mo e faingataʻaʻia naʻa ku ʻi ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻI he maʻu lotu, mo e kau ki he lotu, ʻoku fakafehokotaki ai hotau ngaahi loto ʻi he ʻofa, ʻo hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e feohi fakakāingalotu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke pehē ko e ʻuhinga pē ia ʻe taha ʻo ʻetau ʻalu ki falelotu, ʻikai. Ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻuhinga ʻo ʻetau ʻalu ko ia ki he lotu. Koeʻuhi ko ʻetau feohi fakakāingalotu. Ko e ʻuhinga ia naʻe toe hanga ai ko ē ʻe he ʻEiki ʻo fakafoki mai ʻa hono siasi. Toe mo e ngaahi lau kehe ia ʻa e tangata ko eni. Ka ʻikai ke u toe lave atu ai koeʻuhi ko e taimi. Te ke lava koe ʻo lau ai ʻi ho maʻuʻanga tokoni, ʻi he ngaahi tūhulu ko ia ʻoku nau ʻoatu ke ke lau ai. Tuku muʻa ke u ʻalu ki he foʻi fakakaukau ko ia hono hoko ʻoku pehē. ʻOku hanga ʻe he ngaahi ouau toputapu ʻo tokoniʻi au ke u hangē ko Sīsū Kalaisi. Naʻa tau talanoa foki ko e siasi, ko e feituʻu ia ʻoku tau maʻu ai ʻa e ngaahi ouau, pea ʻi ai mo e ngaahi fuakava ko ia ke ne tokoniʻi kitaua ke ta toe ofi ange kia Kalaisi. Te u toʻo pē ha ngaahi fakamatala heni. ʻA ia te u toʻo mai fakamatala naʻe fai ʻe ʻEletā Christofferson. Naʻa ne pehē ai, ʻi he fuofua pōpoaki ʻa Palesiteni Nalesoni, ʻi heʻene hoko ko e Palesiteni ʻo e Siasi, naʻa ne pehē, ʻe hanga ʻe hoʻo tukupā ke muimui ki he Fakamoʻui ʻaki hono fakahoko ha ngaahi fuakava mo ia. Pea tauhi e ngaahi fuakava ko eni ʻo fakaava e matapā ki he tāpuaki fakalaumālie mo e faingamālie kotoa pē ʻe lava ke maʻu ʻe he kakai tangata, fefine, mo e fānau he feituʻu kotoa pē. Maʻu kātoa e ngaahi ouau ko ia, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava. Maʻu kātoa ia mei he siasi. ʻI he siasi ko eni ʻoku ta kau ki ai. Kamata e ouau ko eni ʻi he tāpuekina ko ia ʻo e pēpē. ʻI hono fanauʻi, tapuange mo e tau fetalanoaʻaki. ʻI heʻenau taʻu 8 pea fakahoki ai ʻa e ouau hono hoko. ʻA ia ko e papitaiso, ke hoko ko e mēmipa ʻi hono siasi. Pea ne maʻu ai e faingamālie mo e ngofua, ke ne maʻu ai e foaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea hoko ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko hono takaua. ʻO kapau te ne tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua pea fakahaohaoaʻi, pea fakamāʻoniʻoniʻi feʻunga ʻa ʻene moʻui. Ko e ngaahi ouau ia mo e fuakava. Pea ko e palōmesi naʻe lau ko ē ki ai ʻa ʻEletā Nalesoni, palōfita, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina fakalangi kitautolu. ʻOsi ko ē ʻetau papitaiso, kapau ko e tangata koe, ke maʻu leva e pule tapu faka-ʻĒlone ʻi hoʻo taʻu 11 ki hoʻo taʻu 18. ʻI hoʻo 18 ʻo fai ai ki mui, ke maʻu e pule tapu faka-Melekiseteki. ʻI hoʻo maʻu e pule tapu faka-Melekiseteki, ʻoku ʻi ai hono ngaahi fuakava ʻoku ʻomai mo ia, hangē ko e pule tapu faka-ʻĒlone. Hili ko ia, ʻi hoʻo maʻu e pule tapu faka-Melekiseteki, ke maʻu leva ʻa e ngofua, ʻo kapau feʻunga ʻa hoʻo moʻui hoʻo sio ki hoʻo taki fakalotu, ke ke ʻalu ʻo maʻu hoʻo ʻenitaumēniti. Pea kapau ʻe maʻu hao uaifi ha ʻaho, pe ko hao hoa ha ʻaho, te ke lava ke fakaʻaongaʻi ʻa e ouau ʻo e sila, ke haʻi ki he moʻui ni mo e moʻui taʻengata. Pea ʻi he ngaahi ouau ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava ko eni naʻe lea ki ai ʻa Nalesoni. Hoko atu e talanoa pē he lea ʻa e tangata ni. Ko e ngaahi ouau ʻo e temipale, mo e ngaahi fuakava ʻoku ke fakahoko ʻi ai, ko e kī ia ki hono fakamālohia hoʻo moʻui, hoʻo nofo mali, pea mo ho vā ko ia mo e fāmili. Ko e taumuʻa foki ia ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Taimi ʻoku nau fili hoa ai, pea langa fāmili, ke langa ia ʻi he temipale, fakavaʻe ʻaki ia ʻa e ngaahi fuakava ko ia ʻi he fale ʻo e ʻEiki. Kapau ʻe lahi ha niʻihi mēmipa ʻi he siasi ko eni te ke maʻu e faingamālie ko ia. Tuku muʻa ke hoko e taʻu ni ko ha taʻu ia ke fokotuʻu ha taumuʻa ki ho kiʻi fāmili, ke ke ʻave ai. Pea kapau ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki ke ʻave ai, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ke fakaleleiʻi ʻi he moʻui. ʻOku fiemaʻu ia ke fakaleleiʻi. Ko hono ʻuhinga he ʻoku sio mai ʻa e mali mo e fānau kia koe pea mo au ko e tamai. Ko ha feilaulau ia ʻoku fiemaʻu ke ta fai. ʻO hangē ko ē naʻe hā he vahe 19 naʻa tau talanoa ki ai. Ko e ngaahi feilaulau ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki meia koe mo au. Ko e hā e meʻa ʻoku tukungatāmaki? Ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke kiʻi fakaleleiʻi siʻi? Ko e hā ʻoku ta toe fakatoloi ai? Hā ʻoku ta toe kumi ʻuhinga ai? He ka hoko mai e ʻaho ko ia, ko e ʻaho mole mei he moʻui ko eni, ʻikai toe lava ha ngāue ia ʻo fai. Ta hanga muʻa ʻo feilaulau ʻi he kiʻi taimi ko ia. Koeʻuhi ko e mata e fāmili, ko e mata e hoa, pea ko e fānau. ʻUhinga pē he talanoa ko eni ʻoku tau lau ki ai. Hoko atu e lea ko ē naʻe fai ʻe he tangata ko eni. Pea mo hoʻo malava ke matuʻuaki ʻa e ngaahi ʻohofi ʻa e fili. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻo tauhi maʻu ʻetau ngaahi fuakava, talamai leva ʻe Nalesoni ʻi heʻene lea ʻana kimuʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi heni, hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina koe ʻaki ʻa e faʻahinga ʻofa makehe. Naʻa ne fakalea ʻi he lea faka-Hepelū ko e heseti. ʻa e foʻi lea. Ko ha tokanga makehe. He ko e taimi ʻoku tau fakahoko ai e ngaahi fuakava mo e ʻOtua, ʻoku ke hoko koe mo au ko ha kakai makehe. He ko e ʻuhinga ʻoku ta hanga feilaulauʻi ʻa e ngaahi meʻa lahi, ke ʻohake kitaua ki he tuʻunga ko ia ʻo e vā fetuʻutaki fakafuakava ko ia pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai leva ʻene tokanga makehe meʻa na kia koe pea mo au. ʻO hangē ko e tokanga makehe naʻa ne fai kia ʻĒpalahame pea mo ʻAisake mo Sēkope. Ko hono ʻuhinga he naʻa nau feilaulauʻi. Naʻe feilaulauʻi ʻe ʻĒpalahame ʻa hono loto ʻi he taimi naʻe ongo mai e fekau, ʻave ho foha naʻa ke tali he taʻu 100 ke ke maʻu, ʻo fai ʻaki e feilaulau kiate au. Ko e foʻi feilaulauʻi ko ē ʻa ʻĒpalahame ʻa hono loto, ʻene ʻofa ʻuʻuʻu ʻi hono foha ko ia ko ʻAisake. Ka naʻe loto ke talangofua with exactness, ke talangofua fakapatonu. Ke tonu pasika ʻene talangofua ko ē ki he ʻOtua. Naʻa ne hanga ʻo lolomi hono loto mo ʻene ʻofa. Ko hono ʻuhinga ia naʻe makehe ai ʻa ʻĒpalahame. Ko e ʻuhinga naʻe ʻoange ki ai e tāpuaki ko ia ʻoku ʻiloa ko e ngaahi tāpuaki ʻo ʻIsileli. ʻE ngaahi mātuʻa ʻoku fanongo mai ʻi he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ke mou aʻusia e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava naʻa ku lave ki ai. ʻI he fale ko ia ʻo e ʻEiki. Ko e fehuʻi te u tuku atu kia koe ʻi he ʻaho ni. Te ke loto lelei ke ke fai ha kiʻi feilaulau ki hoʻo moʻui? Kapau ko e husepāniti ʻoku makatuʻunga ai hono taʻemalava, ʻoku fai ki ai e fakaafe ko eni. Pea kapau ko e fineʻeiki ʻoku makatuʻunga ai, ʻoku fai ki ai e fakaafe ko eni. He ʻoku ʻi ai e fānau tupu, ʻoku ʻi ai e fanga makapuna ʻoku nau fakafalala mai kiate kitautolu. Ko e kole ʻoku ou ʻomai ko ē ʻi he ʻaho ni, ʻe makatuʻunga ʻetau aʻusia ʻa e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava ko eni ʻi heʻetau hanga ʻo fakafeʻungaʻi ʻetau moʻui ke tau maʻu ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa ʻEletā Christofferson. Ko e hā ʻa e hala ʻo e fuakava? ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, tau fanongo maʻu pē ʻi he kau tangata mo e kau fefine ʻoku nau lea. Tatau pē ʻi he lōkale, ko ʻetau sio ko ē ki he kau taki māʻolunga ʻaupito, nau ngāueʻaki e foʻi lea ko ē ko e hala ʻo e fuakava. Naʻe foʻi tomuʻa ngāueʻaki ia ʻe Palōfita ʻEletā Nalesoni. Ko e fehuʻi, ko e hā koā e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko eni? Ko e tali te tau lau ki ai. Ko e hala pē ia ʻe taha ʻoku fakatatau ki he puleʻanga fakasilesitiale ʻo e ʻOtua. Tā ko e hala ko ē ʻo e fuakava ʻo fakatatau ki he fakamatala ko ē ʻoku fai ʻe ʻEletā Christofferson ko ia ʻi he ʻaho ni, pehē ko e foʻi hala pē ia ʻe taha ʻoku ne ʻave koe pea mo au ki he puleʻanga fakasilesitiale ko ia ʻo e ʻOtua. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tau tui ki he ngaahi nāunau ʻe tolu ko eni. Ko e nāunau fakatilesitiale, ko e nāunau fakatelesitiale, mo e nāunau fakasilesitiale. Pea ʻoku ʻi he nāunau fakasilesitiale ha tuʻunga ʻe tolu. ʻI he tuʻunga māʻolunga taha ʻa ia ko e fika ʻuluaki. Ke ʻi ai ha taha ʻe eligible, pe lava ke ʻalu ki he tuʻunga ko ia, kuo pau ke ne fai ʻe ia e ngaahi meʻa kotoa ko ia naʻa tau talanoa ki ai, ngaahi meʻa ongoongolelei, pea kanoni ʻaki, fakaʻosinga ʻaki ʻa e ouau ko eni, ko hono silaʻi ʻo e ongo mātuʻa mo e fāmili ki he taʻengata. Ko e ouau ʻo e sila, ko e ouau fakaʻosi ia te ne lava ʻo ʻohake koe ki he nāunau fika ʻuluaki ko ia ʻi he foʻi nāunau ʻe tolu ʻo e nāunau fakasilesitiale. Tilesitiale, taha pē ia. Telesitiale, taha pē mo e ko e ua. Ko e selesitiale ia, tolu ia, vahe konga tolu. Fika ʻuluaki kapau ʻoku ke fie nofo ai, ko e ouau fiemaʻu ke ke fai ʻe koe ko e sila. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai ko e meʻa ʻoku ui ko ē ko e hala ʻo e fuakava. Hoko atu e talanoa ʻa e tangata ni ʻo pehē, ʻoku tau kau kamata fononga ʻi he hala ko ia, hala fuakava, ʻi heʻetau fou he matapā ʻo e papitaiso, mo vilitaki atu ki muʻa ʻi he tui mālohi kia Kalaisi, pea maʻu ʻa e ʻamanaki ʻoku mālohi haohaoa, mo ha ʻofa ki he ʻOtua, mo e kakai fulipē. ʻA ia ko e ongo fekau lalahi ia ʻe ua. Talamai ʻe Christofferson ia. Tā ko e fuofua ouau ʻoku tau fakahoko, ke tau ʻave e foʻi matapā ke tau laka atu ki he hala ko ia ʻo e fuakava, ko ʻetau fou kotoa ʻi he matapā fāsiʻi ko ia ʻo e papitaiso. ʻA ia naʻe talanoa ki ai e Fuakava Foʻou, ʻiloʻi pē ia ʻe he tokosiʻi. Neongo ʻoku hā mahino pē ia he folofola, ka ko e niʻihi ʻoku nau tui mo fakahoko e ouau ko ia ko e tokosiʻi pē. Siasi ko eni ʻoku toko 17 miliona hono mēmipa, hono kau mēmipa. Ko e tokolahi māmani ko e piliona, lau piliona māmani ia. Ko e tokosiʻi pē ia, heʻetau fakahoa e 17 miliona ki he lau piliona. Ko e tokosiʻi pē ʻoku nau ʻiloʻi e foʻi matapā ko ia. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa Christofferson ia. ʻI he fonongaʻanga ʻo e hala ʻo e fuakava, ʻa ia ʻoku ope atu ʻi he moʻui fakamatelie, ʻoku tau maʻu ai ʻa e kotoa ʻo e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava ʻoku fiemaʻu ki he fakamoʻui, ki he fakamoʻui, pea mo e hākeakiʻi. Pea ʻi he hala fononga ko eni ʻoku ui ko eni ko e hala ʻo e fuakava. ʻA ia ʻoku pehē leva he talamai ʻoku ope atu ia mei he moʻui fakamatelie. He ko kinautolu ko ē ʻoku nau ʻosi mālōlō pe hiki atu mei he moʻui ko eni ʻi he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ʻoku kei fakahoko pē ki ai e ngāue ko eni, hala fononga ko eni. Tau kei feinga pē ke fai papitaiso ki he mate. He ʻoku ʻikai ke nau toe fai e papitaiso. He naʻe ʻikai ke lava fakahoko he moʻui ko eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau ō ai ki he fale tapu ʻo e ʻEiki ʻo fakahoko ai, ʻo fakafofongaʻi by proxy, fakafofongaʻi kinautolu ai. Hangē ko e ongo mātuʻa ʻaʻaku, ko e tangataʻeiki mo e fineʻeiki, naʻe fai e ngāue ko ē kia kinaua. He naʻe ʻikai ke na lava ʻe naua fai e ngāue ko ē maʻanaua lolotonga ʻenau ʻi he moʻui ko eni. Pea ʻi ai mo e ngaahi ouau kehe ʻoku tau fakahoko kia kinautolu. ʻA ia ʻoku ʻi he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. ʻA ia ʻoku mamaʻo atu mei he moʻui ko eni. Naʻe ʻikai ke lava ke nau fakahoko lolotonga ʻenau ʻi heni. ʻA ia ko e ngāue ko eni ʻoku ʻikai fakangata pē ia he tafaʻaki ko eni ʻo e veili ko eni. ʻOku ope atu ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē ʻe he palōfita ko e tānaki ʻo ʻIsileli ia, ko e ngāue lahi taha ʻoku tau fakahoko ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku fai he ongo tafaʻaki ʻe ua. ʻOku ʻikai ke fai pē ia ʻi he taha. ʻA ia ko e hala fononga ko eni, ʻo hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻEletā Christofferson, ʻoku ne ʻave kitautolu ki hotau fakamoʻui mo hotau hākeakiʻi. Kapau ʻoku ke fie ʻilo lahi ange ki he lea ʻa e tangata ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ke mou sio ki hoʻomou maʻuʻanga tokoni. Pea mou ako ia ʻi he ako ko ia lēsoni ko ia ki he ʻaho ʻapongipongi ki he Sāpate. Ko e konga ko ia ko e lēsoni hono tolu, heʻikai ke u toe lave au ki ai koeʻuhi ko e taimi. Ka ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo lau atu ʻa e foʻi konga ko ia hono tolu ke tau sio ki ai. ʻA ia te u hanga pē ʻo ʻoatu pē mei heʻeku telefoni ke mou meʻa kotoa pē ki ai. Mahalo kuo ʻosi eni e foʻi konga ko eni hono ua naʻa ku lave ko ē ki ai. Ko e konga eni hono tolu te u hanga ʻo ʻoatu pea te u kiʻi fakamatalaʻi nounou pē ʻe au pea tau feʻunga. pehē ai, ʻoku tāpuekina ʻe he ngāue ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, pe ko e Puletapu Melekisēteki, ʻa e kau mēmipa ʻo e Siasi mo honau ngaahi fāmili. Puletapu ʻĒlone tokangaʻi e ngaahi meʻa fakatuʻasino. Melekisēteki tokangaʻi e ngaahi meʻa fakalaumālie. Ko kinautolu te nau tataki e ngaahi fakataha, te nau puleʻi e ngaahi fakataha. ʻA e kau tangata ko ē ʻoku nau maʻu e Puletapu Melekisēteki. ʻI ai e taimi lahi foki ʻoku tau sio ki he siʻi houʻeiki fafine ʻoku nau ngāue he ngaahi uooti. Palesiteni ʻo e Palaimeli, palesiteni ʻo e Fineʻofa, palesiteni ʻo e Young Women, pe ko e toʻutupu talavou finemui. ʻI ai leva mo e kakai fefine ʻoku nau ngāue ʻi he ngaahi houalotu ko eni. Taimi lahi ʻetau hoko ko ia tokua ko e kau tangata maʻu Puletapu Melekisēteki, tau siolalo tautolu ki he niʻihi ko eni tokua ko e kakai fefine ʻoku ʻikai ʻi ai ha puletapu ia kinautolu. ʻI he fakakaukau hono tolu ʻoku akoʻi ai kiate koe pea mo au. ʻI he taimi ʻoku hilifaki ai e nima ko ē kau tangata maʻu mafai, tatau pē ʻi he siteiki pe ko e uooti, ki he houʻeiki fafine ko ia, ʻoku nau maʻu ʻe nautolu ia ʻa e mafai ʻo e puletapu by delegation, ʻo fakamafaiʻi kinautolu ʻe he tangata ʻoku ne maʻu ʻa e foʻi kī. ʻA ia ko e siteiki, ko e palesiteni pē ʻo e siteiki ʻoku ʻi ai ʻene foʻi kī. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi kī ia ʻa e ongo tokoni ʻo e palesiteni siteiki. Ko e foʻi kī, ko e foʻi master key eni ʻoku fai ai e talanoa. Foʻi kī ukamea malu, ko e kī totonu eni kapau ʻoku ʻi ai ha kī ʻa e kau tama, ko e mahalo ko e kī, ʻikai ke ʻi ai hanau kī ʻanautolu. ʻI he uooti, ko e pīsope ʻoku ʻi ai ʻene foʻi kī. He ko e palesiteni ko ē Fineʻofa, ʻikai toe hanga ʻe ha taha ia ʻo vaheʻi ʻe he ongo tokoni. Taha mātea, e palesiteni Fineʻofa ʻo e uooti, ko e pīsope ʻoku hili hono nima ki he ʻulu ʻo e palesiteni ʻo e Fineʻofa. Ko e ʻuhinga he ko e tama ʻoku ʻi ai e foʻi kī, ʻoku ne hanga leva ʻo ʻoange delegation. ʻAnge foʻi mālohi ko ē ʻoku ʻi ai, toʻo atu e foʻi konga ko ia ki he fineʻeiki ko ia, tapu ange mo e tau fetau, ki he fefine ko ia, ke ne ngāue ʻi he fatongia ʻoku ne ʻo hangē tofu ʻoku ne maʻu ʻa e mafai ʻo e puletapu. Ko e tuʻutuʻuni ʻoku ne fai ʻe he kiʻi fefine pe ko e fineʻeiki ko ia, ʻoku haʻisia ki ai ʻa e Fineʻofa kotoa pē ʻi he uooti. ʻIkai toe kehekehe mo e palesiteni Fineʻofa ʻi he siteiki. Ko e tokotaha mātea pē ʻoku ne hilifaki ʻa hono nima ki ai, ko e palesiteni pē ʻo e siteiki. Ko hono ʻuhinga ʻoku tala mai ʻe he tohi tuʻutuʻuni, ko e tokotaha ʻoku ngāue mo e palesiteni Fineʻofa ʻi he uooti, ko e pīsope. ʻOku ʻikai ko e taha e ongo tokoni e pīsope. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi uooti ia ʻoku nau ngāueʻaki e founga ko ia ʻo pehē, palesiteni Fineʻofa te ke ngāue koe mo e tokoni ʻuluaki pe tokoni ua. ʻOku tuʻa tosi ʻa e fakamatala ia ko ia. ʻOku ʻikai with exactness ia. ʻOku ʻikai ke tau muimui totonu tautolu ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki. Talamai ʻe he ʻEiki ia, koeʻuhi naʻe ʻoatu e foʻi kī mei he pīsope ki he palesiteni ʻo e Fineʻofa, ʻoku ngāue fakahangatonu e palesiteni Fineʻofa ia ki he pīsope. Ko e tama ʻoku fai ki ai ʻene lipooti. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu vahaʻa ʻi ai pea mo e pīsope, ke toe tepu atu ia he tokoni ki he pīsope. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻe toe fakafoki mai ʻo fai ki ai ʻetau talanoa ko eni. Ko hono ʻuhinga ia ʻi he uooti, ʻoku hilifaki e nima ʻo e pīsope ia ki he ʻulu ko ia ʻo e palesiteni ʻo e Young Women, ʻa e kiʻi fefine ko ia, ʻa e kiʻi fefine mali talavou ko ia. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻoange ʻa e foʻi mafai ki he kiʻi fefine ko ia. Ko ʻene tuʻutuʻuni mo ʻene fakakaukau ʻoku haʻisia ki ai ʻa e toʻutupu fefine kotoa pē ʻi he uooti. ʻIkai toe kehekehe ia pea mo e siteiki. ʻIkai ke vaheʻi e kau tama ko eni ʻe ha taha ongo tupe ko e alēleaʻanga. Palesiteni siteiki pē taha ʻoku ne fai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e lakanga fakataulaʻeiki ko ia ʻoku maʻu ʻe he taki, ʻoku ne hanga ʻo telekeiti ange, pe ʻoku ne hanga ʻo vaheʻi ange ki he fefine ko ia ke hangē tofu pē ʻene lea mo ʻene tuʻutuʻuni ha taha ʻoku ne maʻu ʻa e mafai ʻo e puletapu. Pea tala mai leva ʻe he ʻEiki ia, sai, ko e palesiteni Young Women ko ia ʻo e uooti, ʻoku ngāue fakahangatonu ia mo e pīsope. ʻIkai toe ha taha ia ʻe toe tēpū ai ke toe maʻu ha tokoni ia ke na ngāue, ʻikai. Report fakahangatonu pē ia ki he pīsope. Tatau tofu pē ia mo e palesiteni Young Women ko ia ʻo e siteiki. Lipooti fakahangatonu pē ia ki he palesiteni ʻo e siteiki. ʻI he ngaahi siteiki foki ʻe niʻihi, vaheʻi mai tokua ha alēleaʻanga ʻe taha, pe ko ha alēleaʻanga ʻe ua pe lahi ange, ke ngāue mo e kau palesitenisī ko ia Fineʻofa. ʻE kāinga, pea siʻi ʻoatu ki he lalafa pea mo kimoutolu ʻoku mou fanongo mai he ʻaho ni. Ko e tuʻutuʻuni ia ko ia ʻoku ʻikai ko ha tuʻutuʻuni pē ia ʻo ʻetau siasi. Ko e tokotaha ʻoku ngāue mo e palesiteni Fineʻofa ʻa e siteiki, ko e palesiteni pē siteiki. ʻIkai toe ha taha ia ʻe toe tuʻu vahaʻa ai, ke tokua ke lipooti mai ʻa e fineʻeiki ko ia ki ha alēleaʻanga pea toki ʻi ai ki he palesiteni ʻo e siteiki. ʻIkai, naʻe ʻi ai hono ʻuhinga. He ko e ngaahi meʻa pelepelengesi ia ʻo e tokoni. Ko e taha ia e ngaahi konga lalahi ko ia ʻe fā ʻoku ʻoange ki he kau fineʻeiki ko eni mo e kau tangata palesiteni kaumātuʻa. Ko e fiemaʻu tokoni ʻa e kāingalotu. ʻIkai toe fiemaʻu ke fanongo ha telinga kehe ia ki ai, ke toe tēpū ia ʻe he tama ko ē ki he tama ko ē totonu. ʻIkai, hangatonu pē mei he fofonga ʻo e palesiteni Fineʻofa mo e palesiteni ʻo e kaumātuʻa, hangatonu pē ki he telinga, tapu ange mo e tau fetalanoaʻaki, ʻo e pīsope, pe ko e palesiteni ʻo e siteiki. ʻIkai toe fiemaʻu ke tēpū ha taha. Toki hanga leva ʻe he ongo tama ko eni ʻo tukutuku mālie mai ha niʻihi ke tokoni ki he faingataʻaʻia ko ia ʻoku hoko. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki, ko e siasi ia naʻe fakafoki mai. Ko e tohi fakahinohino ē, hangē ko e tohi mai Fakahā vahe 20, ʻi he kamataʻanga ʻo e siasi, naʻe hoko ia ko e tohi fakahinohino ki he siasi ko eni. Kuo toe fakalahi ia ʻi he ʻaho ni he tohi fakahinohino ko ē ʻoku tau ngāueʻaki, ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ko eni ʻoku ou lave ki ai. Palesiteni kaumātuʻa, meʻa tatau pē hoki ʻa koe. Ko hai ʻoku ne hanga ʻo vaheʻi koe? Palesiteni pē ʻo e siteiki ʻe taha. Naʻe taimi naʻa ku ʻiloʻi au, naʻe tama palesiteni kaumātuʻa naʻe ui, pea ʻalu atu e tokoni ʻuluaki ia tokua ʻo vaheʻi e tama. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e maʻu ʻe he tokoni ʻuluaki e foʻi fakamatala ko ia mei fē ia. Pe ʻoku ne maʻu e foʻi kī, tuku kapau ʻoku ʻi ai ʻene foʻi kī pilasitiki ʻaʻana ʻoku ne toʻo holo ʻo fai ʻaki ʻene ngāue ko ē ʻoku fai. Ka kuo tuʻa tosi ʻa e foʻi ngāue ko ia. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻe fakataʻeʻaongaʻi leva ʻa e foʻi ʻuluaki vaheʻi ia. Pau ke toe ʻatu palesiteni siteiki ia, he ko ia pē taha ʻoku ne lava fai e ngāue ko ia. He ko e palesiteni ia ʻo e Puletapu Faka-Melekisēteki ki he siteiki fakalūkufua. Ko hono ʻuhinga ʻoku lipooti ai e palesiteni kaumātuʻa ki he palesiteni ʻo e siteiki. Ko e pīsope ko e palesiteni ia ʻo e Puletapu Faka-ʻĒlone ʻi he uooti. Ne maʻu pē ia lakanga ko e taulaʻeiki lahi ʻi he Puletapu Faka-Melekisēteki, ko e ʻuhinga ke ne tokangaʻi e ngaahi meʻa fakalaumālie mo e vā ʻoʻona mo e kāingalotu. Ka ko e tokotaha ʻoku ne maʻu e kī ki he Puletapu Melekisēteki, taha mātea pē ia ʻi he uooti mo e siteiki, palesiteni pē siteiki ʻe taha mātea. ʻI he taimi ʻoku mahalo naʻe ʻalu atu ai e palesiteni siteiki ki he tama ko eni, mahalo kapau ko e tama ko ē ʻoku fakakaukau pē, ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he ʻuluaki foʻi vaheʻi. Mahino leva kia tautolu ʻoku hala. Naʻe ʻikai ke lau ʻe he tokoni ʻuluaki ko ia ʻa e tohi fakahinohino ke ne ʻiloʻi hono ngataʻanga mo e meʻa ʻoku ne lava fai. Ko e ʻuhinga ia e foʻi tefito ko ē hono tolu. Ko e lakanga fakataulaʻeiki kuo ʻoange ki he kakai tangata ʻo foaki ki ai e foʻi mafai. Ka ʻoku lava pē ʻo ʻoange ʻa e mafai tatau ki he houʻeiki fafine ʻi he taimi ʻoku nau fua ai ha fatongia ʻi he Siasi ʻo Kalaisi ko ē naʻe toe fokotuʻu ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ko e ʻuhinga ko ia ʻoku mahuʻinga ke ʻoua naʻa siolalo ʻa e houʻeiki tangata ki he houʻeiki fefine. ʻOku mahuʻinga ke ʻekeʻi ʻi he ngaahi fakatahaʻanga fetuʻutaki, pe ko e ngaahi council meeting ko ia ʻa e pīsope mo e siteiki. ʻOku mahuʻinga ke value, pea fakamahuʻingaʻi ʻa e fakamatala mo e fokotuʻu, pea mo e ngaahi palopalema, pe ko e ngaahi solova ʻo ha ngaahi palopalema ʻoku tō mai mei he fofonga ʻo e ngaahi faʻē ko ē. He ʻoku kehe e sio ʻa e finemātuʻa ē ko e ngaahi faʻē. ʻOku kehe ʻenau ongo ʻanautolu mei hotau tangata. Naʻe fakafonu ʻaki honau mafu mo honau uho ʻaki ʻa e ʻofa. Ko ʻenau sio ki he ngaahi palopalema ʻoku hoko ʻi he uooti, ʻoku nau maʻu ʻe nautolu e ʻofa faka-Kalaisi haohaoa ʻe he houʻeiki fafine ko eni. Tā neʻineʻi ke akoʻi tautolu ʻe he kau taki ʻi he ʻaho ni. Tau ʻekeʻi pea tau fekumi pea tau fie ʻilo pea tau fanongo fakalelei ki he ngaahi fokotuʻu mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe he houʻeiki fafine ko ia ʻoku hoko ko e konga mahuʻinga ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOua muʻa naʻa ʻi ai ha taimi te tau siolalo ai kia kinautolu. Ke nau haʻu pē tokua ko e ʻuhinga ke teuteuʻi ha kiʻi meʻatokoni ke maʻu ʻe he mātuʻa tangata. Koeʻuhi tokua ʻoku nau hela he fua fatongia. Pe fai pē ʻetau puʻi ʻa nautolu. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē hono ʻomai kinautolu ia. ʻAlu ʻeku manatu ki ha talanoa naʻe fai ʻe ʻEletā Palati. Ne ʻatu ki ha konifelenisi ʻa e siteiki. ʻOku haʻu e palesiteni Fineʻofa siteiki ʻo talaange ki he ʻaposetolo, ʻoku ou ongoʻi ʻe au hangē ko au ē ko e fefine ngāue au ia ʻa e palesiteni ʻo e siteiki mo e kau aleleaʻanga mo e kakai ko ē ho siteiki. Naʻe ongoʻi ʻe he ʻaposetolo ko eni ʻoku ʻikai ke mahino lelei ki he kau taki ko eni ʻa e ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e fefine ko eni ke hoko ko e palesiteni Fineʻofa. Pea naʻe hanga ʻe he ʻaposetolo ni ʻo fakahinohinoʻi ʻa e siteiki ko eni. Fika mo e mahuʻinga, mo e mafatukituki ʻo e fatongia ʻo e houʻeiki fafine. Teʻeki ha taimi ē te u sio ai au ʻoku hanga ʻe he mātuʻa tangata ʻo teuteuʻi ha kiʻi meʻatokoni he taimi ʻoku fakataha ai e houʻeiki fafine ke ʻatu ke nau maʻu. ʻOku tala mai ʻe he foʻi vahe ko e foʻi tefitoʻi moʻoni hono tolu. ʻOku hanga ʻe he mafai fakaʻotua ko eni ʻo tāpuekina e mēmipa ʻo e siasi mo hotau ngaahi fāmili. Pea ʻoku fakafou mai e ngaahi tāpuaki ko ia ʻi he faʻahinga ʻe ua. Kakai tangata ʻoku nau fua fatongia he siasi ko eni ʻi he mafai fakaʻotua ʻo e Pule Tapu. Mo e siʻi houʻeiki fafine fele ʻa e ngāue ʻi ʻapi ki he fānau mo e fanga mokopuna. Ka ʻoku nau tali lelei ke nau hoko ko e meʻangāue ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku toe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai hotau ngaahi tāpuaki ʻo tautolu tangata ʻi he finemātuʻa ko eni ʻoku nau fakakaungātāmaki ʻi hono fua ʻo e fatongia ʻi he ongoongolelei. ʻE kāinga, pea ʻoku ou lafu ko e fakamolemole pē he kiʻi māfana ʻetau fetalanoaʻaki ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou loto ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e talanoa ʻo e ʻaho ni. Kuo toe fokotuʻu ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. Pea naʻa ne meʻangāueʻaki ʻa Siosefa Sāmita mei he kamataʻanga ʻi he ʻaho 6 ʻEpeleli 1833. Pea tukuʻau mai ai ʻo aʻu mai kia Nalesoni ʻi he ʻaho ni. Ko e fakamoʻoni ia te u ʻoatu kiate kimoutolu. ʻOku moʻoni ʻa e lakanga mo e fatongia ʻo e palōfita. Ko e tangata ia ʻoku ne ʻomai e ngaahi fakahā ke tākiekina ki heʻeta moʻui. Pea ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai e siasi ko eni, ke lava ke ʻi ai ʻa e ngaahi ouau, ʻa ia ko e ngaahi fuakava, ʻi he mālohi mo e mafai fakaʻotua ko ia ʻo e Pule Tapu, ke tāpuekina ʻa koe pea mo au, ʻa ke ta hū ʻi he matapā fāsiʻi ko ia ʻo e papitaiso. Ke ʻave ai kitaua ki he hala fononga ʻoku ʻiloa ko e hala ʻo e fuakava. Pea fakahoko ʻi he sitepu takitaha ʻeta moʻui ʻa e ngaahi fuakava ko ia te ne ʻave kitaua ki heʻeta maʻu hota fakamoʻui mo hota hakeakiʻi ʻi he nāunau ʻuluaki ʻo e tuʻunga hono tolu ko ia ʻo e fakasilesitiale. Fakaʻosi ʻaki, ta fakaʻapaʻapa muʻa mo ta fanongo ki he lea ʻa e houʻeiki fafine. Kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ko e fakalahi ki he mātuʻa tangata ʻi he fua fatongia ki hono siasi. Ke ʻi ai ʻa e ivi mo e mālohi he mātuʻa tangata. Pea ke ʻi ai e nonga mo e fiemālie mo e ʻofa mei he tuʻunga finemātuʻa fefine. Ke na vakavakaua, ke tāpuekina ʻaki ʻene fānau mo hotau ngaahi fāmili. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.